Dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Yadaq nae mawrjoer mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Yadaq jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma. Jawrlaf tsawr mirnae ABS smr hawr nae kof khawfni jav-euq mae lawr nar, yawshuif shuif ghae oerlanq khawf ghawqmyani jawr nga siq. Laqkhaq caer nya aqkaqzaq khawfni aer ma, tsawrkhof khawvlar-euq khawfni, Miqyaer-euq dawq-anr baenae gaq-eu laer mawrlar-awr nae, tiqnan saer tiqnan aqkaqzaq jir Miqyaer-anr sharpov lar nga laer mawrlar luf mya lawr nar, jawrduq heu tsanr tiqtsanr Miqyaer guiqlanq yurgeuf le-eu laer nga lawr-awr, aqkaqzaq-eu ghanrcae nae nar yawdoer mar muiq-eu jawrduq peuq ghawqmya gar jav taef-a nar, heugar deuq-awr ni guiqlanq pyeufluf mae lawr nar, taqmir aqkaqzaq ghawqmya ghaq aer ma, yawqha-euq armur yawqha baw nga laer-aq aer ma, heugar yaerdawq khawf nymr nar teulof nmr maqtser pav-eu ya lawr nar, yawqghaq navluf bae urkaf pan nae bi dzawle nga lawr. Dzawle-eu lof-aer yawqha navluf khawfni laejae laejae-aer khar teq-eu smr khof jawr nga jawrjir-eu deuq lawr. Kof khof, ghoeq khof laer jawr, ghoeq khof khawfni jawr-eu jav mae daef lawr. บางที tiqdeuq nar ghoeq khof tser khof dzaeq-eu nae khawfni jawrlaf jav nga lawr. ช่วงโควิด ngae jawr khoerdawq-anr baejae tsaqtsaq ni jawr mae daef lawr. Ok, mar-iq, nae heugar deuq-anr baenae nar ประชาสัมพันธ์ nar dzeurlaf-euq pov saq ma burdawr nae ngaeq-euq gar ngaeq-anr taq-euq laf. Khoernar, งานแปล งานแปล nar beu heugar deuq-anr baenae yaerbof teu jawrle ngae maqoer ni, maqoer ni gardov yaf-euq deuq maqngeur nar turlar jav-euq deuq khoerdeuq oe-awr nae khawfni ngeur nga lawr. Awr lawr heugar ghawqmyanr maqghae nga. Nar teumirnae-euq คลิปประชาสัมพันธ์ garkawv hawkhof ler nya taef-a daef lawr. Nar hawr nae nymr beu-euq awqshoe aer jawrle-awr lawr, iqnan วันที่ 1 byanlar sawq nga laer lawr nar, tiqguiq arkhof tiqkhof-eu tiqguiq larkeuv sawq nga lawr. Christmas jir nymr hawjanr ngaq taef siq laer noeq-eu aer ma taef-a. เนี่ย ครึ่งปีแล้วนะคะ เลยครึ่งแล้วนะ เดือน 8 ngae khaqnar siq-anr nga lawr. Awr lawr aqda-euq yawbui janr ma jer lawr, aqda-euq yawbui janr gar khawfni aqkaq-eu aqli deuq jir ni aer lawr, aqli aqda laer aqda yawbui-anr nga laer aqda taef maqngeur-a nar, nawr aqli ma aernar oe nya taef-a lawr. Aqli taef-aer oe la yawbui heu bui nar, aqli-euq yawbui laer khawf nya ภาษาไทย nar ค่ายบุรุษ laer tov lof kur nga lawr lawr. Mar-iq, กดไลค์กดแชร์ aqcuiv janr kar-eu. Tersar gaqlar mir-a laq, tersar gaqlar mir-a laq, gaqmuiq lar mir-a laq lawr. Laer ya aer nga lawr, aqkar nar jawr nar gar aqdui ha dzeurlaf ngae nae cantae cantae khawf deuq nawr-ar siqnya nga. Yaerbof dzawzaq jir nae-euq รายการ heugar deuq bae laf-anr laf-anr-aer aqyawf ha ghaq bif jawr lar mae lawr lawr nar. Armur bi dzeur nga nar, khaqnar jawr-anr baenae danq bi bae khof lar ma laer tov lof aer-eu mir-a aer ma. Nyiq ghaq la smr ghaq la maqnar ngamaf khawfni aer ma. Heugar yawqjawr nav mawrmawr janr-eu deuq khawfni laf-anr laer tov lof-aer teu jir jaq-eu baenae par ghof lar mae lawr. Yaerbof dzawzaq jir nae-euq heu nar yawqha bimr dzaw khawfni ngeur ma. Nar aqkar gardanr tsoeq khawfni ngeur-awr lawr nar, yawqha nav yawjuq ganr ganr khawfni ngaeq mae lawr. Nymq keuvni maqnaqler nya deuq khawfni jawr mya lawr. Naef yaq ngaq ha jir-euq sar tiqjawr nyiq jawr laf laer ka-aer nar, arcuiv tov lof tiqjeq ghae mae. Ngar bu aqgar ir ngaq laer dur mawf lawr. Tersar gaqlar mir-a. Ok, gaqlar mir-a de lawr. Marjawv ni กดไลค์กดแชร์กันนะคะ Mar nymr caev geuf bae keuvler nga laer. 52, 52 jawrdeuv jeq nga, jawrdeuv jeq nga jawr. Mirnae Sanqpaq Saqdaq-anr ghaqler-euq keuka deuq. Nae Saqdaq-eu, nae Saqdaq-anr, nae-eu Sanqpaq. Maqngeur maqngeur uqdzan aer ler. Aqyawf uqdzan nar, jawrdeuv tser lafkhoer nga nar, uqshoe aer jawrle jir keuvlar nga lawr, guiqdmq yurlaf-anr nae ghaq yurgeuf lar paq nga, ngamaf taef lar-anr ngae laer lawr. Aer-eu nae, uqshoe aer-eu lof-aer yaerbof dzae-aq deuq naeq-aer lar-anr ngae-a. Aqyawf ha-euq sanqbof dzaw deuq nae aqda saqlaq lor naeq-aer yawqha yaerbof dzaw khoer, yawqha khawf-anr jeq nga lawr, arjan tiq nyiq smr laer aer maqsiq aer dzaw mae yawqha nar, ngaq ha nar dovlor nmr maeq dzaw yar khawfni, ngaq ha jir ya dzaw ha jav ma nymq-ar พัฒนา mirnae, aqjeq paq nga paw paw-aer jir bi janr dzaw luf mirnae lawr lawr, ngaq ha jir ni aqyawf ha lof-aer ya janr dzaw lawnmr gar, nawr khawf janr nya lar maeq-awr myavni dzaw laf mir. Aermawf geuf nar, arjeq laer khoer yurlaf-awr nae lar mir-aer parduq handuq nae maqlar la lawr. Aqyawf ha garkawv uqdzan yurlaf-awr paw paw-aer yurlaf-awr nae laer hawjeq mae. Maqngeur nmr ngaq ha jir heulof-aer janr mawf mya-awr ni ghawqmya jeq janr jav nar parduq handuq yurlaf lar-awr nae tiq ghaq tirghaq zmq maqdur ler mae lawr nar ngaq ha geudmq yurlaf-ir paq nga laer khawf ni yabawq dzaq-ir nga ngamaf smr ghaq lafkhoer bae nae. Jawqdeuv tser lafkhoer nga, jawqdeuv tser nga bo maqjir-aq-awr de-aq-awr maqjir-euq mirnae, heugar deuq-anr nae tawf lar ma. Jawqdeuv tiq lafkhoer bae taef-aer jir-awr nae jawqdeuv nyiq, jawrgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr bae nae anr-aer taq khoer aqjeq garkawv laer. Nae Sanqpaq Saqdaq-anr ghaqler-euq keuka deuq. Nae Saqdaq Sanqpaq-anr ghaqler-eu keuka deuq, nae Saqdaq-anr bae ghaqler-eu keuka deuq laer geuf nga lawr. Aqyawf garkawv uqdzan nar, Saqdaq-anr bae deuv ghaq-eu aryaq laer nga lawr. Aqdui ha jaqnan paw kuirtof arcuiv ya ciq khof ir-eu ngeur nar, arcuiv cantawf le nya paq laer ma. Kalizaq ha baoq aryaq-anr nga. Baoq aryaq teu-aq, nuinoeq nuidur nuir maqir nga. Ghawqmya pov aqdui ha ghoer nymrkaq-anr bae nae iqbax maqmr luf laer tsov tiqjeq javlar mya lawr. Tiq ghaq daef jir bae nae arcuiv yawshawr gar dur mya nymrkaq-a. Teumirnae Miqyaer dawqpae tsawrjeuq gar dur mya. Teumirnae aqduimaf-anr maqghaq lar laer nawmaf tov noeqhaw ma. Tov noeqhaw ma jawr. Teulof noeqhaw aryamq javlar nya de. Hawr ngae hawr ngae lawr. Arhawq nae nymq nar, gawr ghovshaw nga ghovshaw mir-aer teulof nawr maqpar noeq mya. Aerkhawf ni haeq laer jav nya aer geuf ma lawr. Aerjeq maqjeq aqdui ha beu nymrkaq lafkhoer bae Miqyaer nae saqdeq nar tiqjeqpaq maqmr banq ni yawdaef daef-eu lawr. Aerjeq maqjeq aqcawq nae maqdiq maqcae maqkov maq heujeq ni daef-eu ngeur nar, nymrkaq ngaq daef-ir yawshawr mya. Uqduq tanqnymr khawf yawqjawr nar le mya. Teulof ghae nar beu arcuiv, ngaq daef-ir jir tsaqtsaq ni yawshawr mya laer noeq mya. Khoerngae yamq lafkhoer aqjeq-a, nae Saqdaq ngaq-anr maqghaq lar laer noeq mya lawr lawr. Nar aerkhawf ni khoertaef maqngeur nga. Aryaq laer Kalizaq nae zataq-euq nae Saqdaq-anr ghaqler-eu aryaq khoer-aq, teuhmq bae nae aermawf geuf maqngeur-a. Aqdui nawr hawr nae ngar aer ma. Miqyaer-euq lafkhoer yawduq baw-anr bae aermawf nga. Haejeq maqjeq jir laf cawq nar beu แต่งงาน garkawv bae nae aer keuv mya lawr. Hawbar lavsuf mya pov nar, nawr แต่งงาน jir maqlaq aernar, mq hawr nae maq laer taef jav-eu lof-aer lawr. Teu jir tsaq-anr bae nae aermawf geuf aryaq nar. Nar teumirnae nymrcif nar aryaq khoer aer ma. Saqdaq-anr bae deuv ghaq nya-eu keuka laer aer keuv ngae aqgeujeq ngar tiq nyiq smr laer teulof ir nar, hawr ngae mirjeq ir ma ma-awr ngar tiq nyiq smr laer ir ma de. Ngar tersar tiq pi taef-a. Nymrcif nar dzawdeuv nyiq nga. Naef sanqpaq Saqdaq-anr ghaqler-eu keuka arlawr. Naef sanqpaq Saqdaq-anr yawawq-aer ngae naef Saqdaq-anr bae ghaqler-eu keuka, keuka jeq jav nga laer gar bae nae tiq nyiq smr oeq Kof shiq yaef yaef jeq-anr keuvni aerkeuv taq nga lawr lawr nar teumirnae nymrcif ya haw-ir nga. Naef Saqdaq-anr ghaqler keuka jeq jav nga lawr. Ardanqbae-eu jeq nar, naef sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr aqjeq siqnya mae. Aqdui guiqlanq shar ngae arsaq saq-aer ngae, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma laer dov ya aer mae-awr. Nawr-aq tov noeq hawq ma. Aqjeq mirnae Yeqsur tsawrmyanr ghoe guiqlanq shar ma arsaq-aer ngae aqjeq mirnae tov ya ngaeq-a laer noeq hawq ma nawr ma. หนูฮอมา เคยมีคำถามไหม narhaq jeq jav haw ma. เคยมีคำถาม แล้วก็ได้คำตอบมาแล้ว ก็เลยตอนเนี้ยไม่สงสัย เพราะว่าตอนนั้นเคยถามว่าทำไมต้องใช้ชื่อแค่ชื่อเดียว ทำไมไม่ใช้ชื่อตัวเอง อธิษฐานอยู่ ทำไมไม่ใช้ชื่อตัวเอง อย่างเงี้ย หรือว่าใช้ชื่อพ่อแม่เราก็ได้ไหม อย่างเงี้ย ก็คือคนที่อยู่แบบสูงกว่าเรา อย่างเงี้ย อธิษฐาน maqtser artiv jawr deuq lawr nar aerkhawf ni-eu nymr-aq awqsawq lar nya. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr nae aqjeq mirnae shar nga laer nar khawf ni-eu, aqyawf nae shir deuq lawr. Aqyawf nae shir deuq nar aqyawf aqhuiq dzaeq dzaeq-eu aqyawf tiqghaq taef mirnae. Maqngeur nar khawf ni-eu yawqha tsawrmyanr yawqha shar nar khawf ni-eu jeqjeq paq paeq paeq. Ngaq-eu yawjeq majeq ngar ปรารถนา laer kur nga, ปรารถนา tsawrmyanr nae kur ma, shar ma laer aernar-awq tiqjeq paq. Maqngeur beu arlawq ngar tsawrhaq yawqghaq navluf maqshir deuq naeq beu. Aerkhawf ni yawqghaq navluf shir deuq naeq-eu tiqghaq jawr nar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq jawr taef mirnae, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr kur nar ghaqler nya mirnae Sanqpaq Yeqsur bae nae yashar nga arlawq. Nar อย่าง teuhmq aqgeu ngae เกิดคำถาม lar nga aernar, arjeq lawr jan yawshuif deuq-anr bae guiqlanq shar-eu gharduq maeqnaeq ngae lawr. Haeq laer maeqnaeq mae-awr. Ngaqshaq naeq-aer birpav nar beu uqduq mawrdo dawqmiq laer birpav naeqlaf mae-awr. Nar maqngeur nar-awq ni dawq-anr nae birpav ngeur nar, uqdzan dawq Ghanrcae dawq arsaq saq-eu dawq laer dur mirpav naeqlaf mae-awr. Nar danqbae-eu dawq nar, nawr Miqyaer nae cawqcawq taf ngae, nawr aqjox kurle laer nawq-anr jav her jawr ma jeq. Aqda Miqyaer-or laer nga, nawr aqgeujeq aqgeu dawq nae danqbae jawr. Aqjox danqbae nawr Yeqsur. Aqda Miqyaer. Aqda Miqyaer-or laer danqbae-a nawr danqbae. Miqyaer-or nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Khoertav jawr Aqda Miqyaer, ngaq nar gar hawluf deuq tiqdeuq nav bof laf-aer nawr Miqyaer mae guiqlanq shar ngae lawr, aqjox-aer danqbae lar le lawr. Marjeq marjeq tiqdeuq lof Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf Miqyaer, tiqdeuq nar Aqda Miqyaer, tiqdeuq nar aqjeq jeq laer kur nya jeq Yahweh Miqyaer laer dawrlor hawq jav nga lawr. Nar-euq teu nar nawr aqjox kur mawf nya-aer kur laer. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, ngaqshaq mawrdo irkeuv nar beu, ghanrcae dawq irkeuv nar beu hae laer mae lawr. Nawr aqjeq shar-aer laer aqjeq ngaeq mawf nya laer heugar kaq lafkhoer ngaeq-aer mae lawr. Nar teu hmq nar maqsaq law nya. Arsaq saq-ir dawq nga nar, arsaq saq-ir dawq nar yawqhmq yawq khoer heu khoer heu laer maqaer keuv-a. Arsaq-aer hmq nar Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma laer tae bif-a. ไม่มีใคร tiqghaq khoerghaq-euq tsawrmyanr ghoe nae shar de, khoerlof shar de laer tiqghaq maqaer-a. แล้วก็ tiqgar maqya gaq haw-aq, yawqha yawq-eu tsawrmyanr zmq nae heujeq lawr. Yaqmar Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr, gaqdui dui-euq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr, aqjeq laer maqsiq-aer dawrlor saq-aer mae saq-aer-awq ni arsaq-aer ngae, Yeqsur-euq tsawrmyanr lafkhoer nae saqlar laf. Nar khoer aqjeq mirnae nga aernar, tsawrmyanr teu tiqmyanr taef laer taq yaerbof lafkhoer bae. Tsawrmyanr teu tiqmyanr taef-aer yawqjeq nav-euq ghaqler nya-eu mae, yawqjeq nav-euq teu lafkhoer taef-aer zanya-anr mae, javnya-anr mae, daefnya-anr mae, daeflar nya-anr mae laer teu hmq baenae aer keuv taq mirnae nga lawr. Nar teumirnae, Yeqsur tsawrmyanr heu nga. Nymq-mr aqduimaf-anr baenae aernaeq luf nar, Saqdaq-anr bae deuv ghaq nya keuka ardanq bae-aer jeq-aq, Yeqsur-euq tsawrmyanr nga lawr. Tiq lafkhoer nar-aq, Yorhaq sanqbof deuvma 14 deuv ya 14 lafkhoer maeqnaeq laer nga. Nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr, ngaq-anr aqgeu jeq shar-eu maqkaq, ngar bipyeuf lar ma lawr. Yaerbof deuv-anr baenae เข้าใจผิด taq-euq ghawqmyani jawr-a lawr lawr. Or, ngar gawr yawqjeq nav shar nga lawr, ก็ถูก ก็ถูก nar heulof khawf aerluf mya. Nar aerkhawf ni, nymq-mr sar nar nymq-mr maqbif laf nga laer nga tsawrhaq nar. Yawjeq majeq tiqjeqpaq zani gharduq nymq-mr aqdui haq sharnoeq nar, gar bae hawluf deuq khawf ni muiq-a ma, nawnyaf khawf ni muiq-a, ngar khawf ni muiq-a. Tiqjeqpaq zani gharduq guiqlanq shar nae zaq khoer armyav khof-aer nae, ngeur nar, aryamq yawqmyaq jeq jeq-a gu nya. เป็นคำอธิษฐานที่ใช้เวลานานที่สุดที่พระเจ้าให้มา อะไรอย่างเงี้ย aqgeu jeq nya. Aqcuiv sharnoeq lawr, aqcuiv sharnoeq, aqcuiv bi sharnoeq-a nga yawnya jir ni. Nawmaf jir sharnoeq haw de gar hawluf deuq jir ni le. Nawr Miqyaer bae guiqlanq shar haw khoer, armyanr keuv shar nae Miqyaer bifnaeq laf haw-a nga lawr. Ngar jir yawkawr kawr ya sharnoeq-eu ngeur nar, 7 khof 8 khof laf laer aer ma, har ga duidui-euq khoer, 7 khof 8 khof, 6 7 8 khof heumyav lafkhoer jav mya. Noeqdov nya ma. 5 ปี 5 ปี 5 ปี 6 ปี 5 ปี 6 ปี nawr jawr. 2 khof, โอ้โห ถือว่าดีนะคะ Tiqdeuq nar, narhaq laer ya aer nga, nymq-mr keuv sharluf deuq jir ni, hawrngae banae sharluf-eu nymq-mr keuv maqzaq jeq jir ni, kawr jav mya nar, awqcoe aer-eu lof nar beu khoer beu 6 7 8 khof teumyav mya lawr awr lawr. Nar nymq nar ngar Kalizaq geuflar-euq heu armyav khof byan nga nar, 16 khof, 17 khof khof byan nga. Nawr armyav khof byan jeq daefle ngae nae geufluf-a. Kalizaq beu khoerjeq yawqjir geuf mirnae, daefle ngae nae tov geuf nga lawr. Aerkhawf ni Yeqsur Kali hageuf nar, 15, 16 teukaq. 15 16 khof byan sawq-a. Nawr jawr. 21 khof nawr daefle ngae nae maqngeur nya ma. Awq, daefle ngae nae. Aqjeq maqaer nar daefle ngae nae laer. Ok, yawawq aer ngae teumyav khof geuf ghaq nga lawr. Ngar-awq ni 17 khof laer, 16, 17 khof nga. ป.1 ถึง ป.6 nar, gar ปี 1 ถึง nymq-mr ทำงาน gar keuvni aer keuvle nar aer ma. Nar, aermawf geuf nar, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae sar-eu khawf ni maqza nya laer aer-eu lawr. Teu aqjeq mirnae nga aernar, aryamq khoer maqtsaq lar-eu siqnya nga. Nar iq tiqjeq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq khoer, Miqyaer aryamq tsaq-eu jeq khoer heugar maqdawq keuv coer nya lawr tiqhaq lawr. Nar teubaqda banae maqshar ni byaerdzae nga nar. Nar aqjeq pyeuflar maqsiq-eu ghoerdeuq nae taf nar aer ma. Aermawf geuf nar, Yeqsur tsawrmyanr teu ghoe-awr nae, aqyawf aer-eu, aqyawf nae ngaeq-eu dawq deuq-aq, nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae heu aqyawf nae ngaeq-eu dawq nga. Ngaq-euq tsawrmyanr jer heu nar Yeqsur-euq dawq pyeuf nga. Teumirnae aqdui, แน่นอน Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov aqdui kharjav-eu jeq-aq Yeqsur-euq lafkhoer jav-eu taef-a. Teumirnae nawr aqgeujeq za mawf nya, aqyawf lafkhoer shar. Teumirnae shar ngae tiqjawr ngar nawmaf-anr bif ma, bipyeuf lar ma laer teumirnae aerluf-eu nga lawr. Nawr haw, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr baenae guiqlanq shar khoer aqgeu deuq keuv maeq keuv taq-anr nar, nawr jan-anr nuima teu ghawqpaf arnuiv huiqni-anr nar, ghawqpaf arnuiv arnuiv ni huiq jeq-a. Laer-awq ni maqhuiq keuv jeq-awr, teu huiq taef. Khoernar ni-anr nar gawqjawq khawf, ghawrbar iqmalavshav irpuf-eu nar irpuf-ir nga. Kharnawr ba, kharnawr uqbya byalar nae tale jawr deuq gawqjawq khoerdeuq-anr baenae iqmalavshav khaerpuf-ir nga jeq nar. Heulof khawfni ir nya-eu baw-anr aerkhawfni, khoer heu navmaqtser-aq nuima lafkhoer jav-eu gawqjawq khoer aer ma, iqmalavshav-anr baenae irpuf ghae aer ngae, byov ir luf-ur meuq nar, nuima shaqyanq nafsuir ni ngae gawqjawq jawq ma javluf-aer khoer, nuisar za luf-ur laer ngae, heu ngae khawfni byov ir nya luf-aer dur nga lawr nar nymq-mr. Kawrsawq-anr bae haw-ir ma. Kawrsawq-anr. Aqnymr tsoeq nar, yaerbof ardeuv nae tafler-eu taef nga. Teumirnae, khoerjeq irkanr paw jawr deuq khawfni-eu yaerbof peucaw-awr nae khawfni-eu hawcaw lef nya nga arlawr, yaqnyir deuq arlawr. Nar nyiq kawv tiqkawv yale-anr nar khawfni-eu Yorhaq sanqbof deuvma 16, deuvyaq 23 aqjeq laer taq nga nar, khoerngae nan keuvlar nar, nawmaf ngaq-anr tiqjeq-iq maqpar shar. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nyar. Ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nawmaf Aqda-anr kharshar-eu jeq aqyawf nawmaf-anr bifnaeq laf taef-a. Arlawq, yaerbof heudeuq lafkhoer aertaq-euq ardeuq bae gar nar teunav nav laer-aq maqghov shawlar nya arlawq. Taef-aer arsaq saq-eu gar aertaq-euq gar nar, aqduimaf lawr, Aqda-anr kharshar ngae lawr, Aqda laer Sanqpaq Yeqsur-anr kharshar ngae, aqyawf aqdirmaf-anr bifnaeq laf mae laer tov lof-aer yajan mae arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali nae janrnaeq laf-euq jeq maqngeur nar, aqyawf-euq kamq saqnya ghawqmya jeq jav arlawq. Parkanpi lafkhoer hawler ngae tiqjawr khawfni-eu aryamq tsaqlar ngae, heulof-aer bipyeuf lar ma, heulof-aer bighae lar ma, ngar nawq nae jawr ma, ngar nawq-anr gaq ma, maqngeur nar ngar nawq-anr cawba naeq ma laer kamq saqnya teu ghawqmya jeq jav. Yawjeq majeq aer ngae, kharshar-eu jeq laer uqshoe ba aer mya lawr, kharshar-eu jeq. Yawjeq majeq yawqha yawfjir jawrlaw nar khawfni-eu yawqha zaq-anr baenae, nawq-eu zaq nawq-anr baenae sharlar ngae tiqjawr, nawr aqyawf-anr baenae, aqyawf nawq-anr baenae lawkeuv tiq mawr geuf-a laer yaq ngaq khof taef lawkeuv tiq mawr geuf-a laer sharlar ngae, tiqpov nar aqdir ha ngeur baf anr-eu lawr khawfni-eu tiqpov taef taf laer maqyawr naeq nya lawr. Aerkhawfni-eu aqyawf arkhof tsaqlar ngae, aryamq keuvlar ngae, nawr aqyawf-anr ngeur nga tsaqlar nga aernar khawf yawr naeq nga. Aerkhawfni ngaq khof ngae nae yawr taq nar jeq gardanr maqtsoeq-a lawr. Kar khawf maqkar nya uqtaf aqcawq-anr coeq-ir nar khawf yawbanq yawlaeq laer dawrpar ghae mirnae, tov mae yawjeq majeq tov ya aer ngae lawr. Aqda yawqha, yawqha yaq-anr khawf gaq mae, gaq mae. Sanqpaq Yeqsur aqdir ha-anr gaq mae khawf gaq mae. Aerkhawfni-eu aqdir ha ha shar-eu jeq aryamq tsaqlar ngae, Sanqpaq Yeqsur aqdir ha-anr bifnaeq mae arlawq. Aerkhawfni tiqpov navnav aqdir ha maqdawq coer-eu laer par jav mya lawr. Maqdawq coer-eu uqshoe ba aer-eu ngar sar maqdawq coer-eu, yaq tiq ghaq khawfni yawqha aqda-anr bae shar ngae, nuima paer-eu jeq jav nga lawr. Nar tiqpov navnav aqdir ha maqdawq coer-eu khawf taef-aer maqngeur, nuima paer khawf javlar mya. Sanqpaq Yeqsur aqjeq mirnae ngar heuloq duidui gar nae aqjeq janr maqbif-ir nawr, nawr maqsiq nya nya laf laer tiqpov navnav cae khof ler khawf jav mya lawr. Yaq tiq ghaq navnav khawfni-eu aqnymr yawqha yawfjir gharduq khawfni tanqpuq nuf paq, ghoeq khof tser khof aqnymr aryamq marcaev เป็นยุคสมัยที่เรียนเด็กยากมากนะคะ แล้วก็เมื่อเด็กมาขอพ่อแม่ว่าอยากได้อย่างนู้นอย่างนี้ แต่พ่อแม่เห็นว่ามันไม่จำเป็นกับ มันยังใช้ไม่ได้อย่างเงี้ย เราก็เห็นแล้วก็บอกว่ายังไม่ได้นะ แต่เด็กก็ยังมาโมโหว่าทำไมไม่ได้ ทั้งๆที่มีทั้งเงิน มีทั้งครอบครัว มีพร้อมทุกอย่าง ทำไมยังไม่ให้ ยังไม่ให้อย่างเงี้ย ก็เหมือนกับเราที่กำลังทะเลาะกับพระเยซูหรือว่าพระเจ้าว่า ทำไมยังไม่ให้ พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะให้ไม่ใช่เหรอ พระเจ้าพร้อมที่จะให้หรือยังเนี่ย เมื่อไหร่จะให้อย่างเงี้ย ก็ taqtaeq siq-aer lawq, navshar-awr guiqlanq shar-awq. Aqgeu ghaq yashar nga nar, Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Miqyaer baenae shar nar, aryamq dawq nar khawfni-eu yamq law tsaqlar ngae Miqyaer bifnaeq laf mae arlawq. Aqdir ha lafkhoer dzeurlaf ngae aqdir ha-anr bifnaeq laf-euq khoerjeq-anr baenae maqngaer nar, Aqdir ha nae sharnuq khoer khawf ni-eu maqngeur ni shar-iq-awq arlawq. Nawr tiqjeqpaq janr taq nya taef-a. Irkanr lafkhoer sanqbof bof nav taq taef-a. Ngar guiqlanq heulof-aer shar haw ma. Nawq nae ngaer-euq aqgeu jeq jav nga. Nawq nae byaerdzae taq aqgeu jeq jav nga. Maqngeur nar maeqhu paw le lar ngae, aqgeu jeq shar mawf nya. Nar tiqpov navnav, yawqha yawfjir gharduq khawf maqaer, yawqha gharduq khawf maqaer arlawq. Gardzaq garkawv dovlar ngae maqaer, tiqghaq-anr maqaer nae peuq-eu jeq maqngeur nar khawf ni-eu, aerdov nya gar nae maqcawba nya-eu jeq khawf ni lawr. Aqjeq aertaq nga nar, ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nawmaf ngaq da-anr kharshar-eu tsawrhaq aqyawf aqdir har bifnaeq mae. Ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr laer aer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr laer aer-eu jeq pyeuf nga lawr. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr baenae shar nar khawf ni-eu, aqyawf narhaq naeqlaf mae, bifnaeq laf mae laer heu-aq, aqdir ha-eu baenae saqjav taq-eu jeq pyeuf nga arlawq. Teumirnae aqdir ha sharnuq-eu jeq nuinyir maqnyir ni, aqgeu jeq lawrkhawf aqnyir arlawq. Nawr shartsaf lef-awr nae jan lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr ghoe-awr nae shar-awq laer ghaq bif mawf mya arlawq. Jan-eu tsawrhaq deuq bisiq bimawr-eu jeq heudeuq mrnov laf taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr, ghoe-aer naeq-anr taedov taef-a. Aqyawfmaf dawqbav yawshuif ghawqmya jeq bav taef-a. Aqyawfmaf arlawr nyaef-awr, aqyawfmaf arlawr nyaef-eu maqkaq, aqyawfmaf arlawr nyaef-eu maqkaq, dzardof dzaq-awr dawr-eu maqaer, tiqjeq maqpyeuf lar. Aqyawfmaf nar-eu gawr-eu tsawrhaq-euq khoertav aqlaf bafdav naeq ngae, tsawrhaq-euq khoerghaq taqler taef-a. Nargawr lavsav taq gar tafler nga lawr. Nar jeq laer uvlar nya. Ngaq nae mawrlar jeq nar-aq, ngaeqkhav laer-awr, ngaeqkhav taq lof-aer, ngar khawf nyiq mawr haw tiq ghaq pyeuf ma lawr-eu-aq, aqcawq nuijan-anr lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq bae aqlaf bafdav nae guiqlanq shar naeq nar, khoerghaq nyiq nuijan-anr lafkhoer aqdui nae shar naeq nar maqtser, khoerghaq nyiq nuijan-anr nar khoerghaq nyiq taqler nga laer lawr. Khoerghaq nae sharnaeq-eu taqler maqngeur nga lawr. Teu, Sanqpaq Yeqsur teu aqyawf janrnya jeq pyeuf-eu mirnae aqyawf taqler jeq pyeuf-eu mae. Tawq, yawawq-aer ngae, janr jeq khawf ni ya anr nga lawr lawr, ardanq baelar lawr. Heugar nar maqkuv sanqbof nga, kharnawba, heu สำคัญมาก uqdzan maqkuv sanqbof jeq lawr, yaerbof ardeuv nar heu jir khawf kuir nae lof gui-eu-a. Yawawq-aer ngae, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae nargawr jir ni lavsav taq nya-aer nga. Nawr aermawf geuf nar, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer nargawr lavsav taq mawr haw ma laer geuf nga-awr, yaq yaerdawq khawf nymr khawf ni ghawqmyani yamawr mae de-aer lawr nar, ghawqmyani jav mae yawjeq majeq. Tar, heulof-aer nar beu ardzaeq aer dzeur gar uqdur-aer khawf ni paq mar dir khawf ngeur-a de lawr. Yaq โรงพยาบาล nae bi ghoflar nga, โรงพยาบาล nar maqpar dzeur-ir mae laer nae bi ghoflar-a de. Maqpar dzeur-ir mae, heughaq laer nae lawr. Aerkhawf ni heugawr bae cantae luf-eu deuq nuijan anr-aq, nuijan anr nae sheuq-eu nae yaerdawq khawf nymr bae lar-aq lawr. Guiqlanq sharcaw naeq nya laer daeflar nae tov ghofler mae. ก็ไม่เข้าใจ แต่ว่า heu nar Miqyaer nae gar mr-eu jeq pyeuf. Heu deuq aqgeu deuq baqda bar nae nga nar awqshoe aqyawf aer-eu lof-aer, sharnaeq-eu ghaq baqda bar maqnga. Nar aerkhawf ni aqyawf bi sharnaeq ghaq hawr nae Miqyaer-euq yawkaq lafkhoer jav nga lawr lawr nar, khoernav maqtser huiq jeq-aq guiqlanq shar ngae, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov shar nga. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler laer dawq bif nga lawr lawr nar teumirnae ghawqmya pov ngar khawf zmq ma. Yaq uqduq nar uqma nar mawrdo nar jeq nar, aer dawrlor ghae ngae khawf ni nawr aqlaf maqdav-awr nae, nawr jan-anr lafkhoer Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler-awq laer khawf dawq bif nya nar heu nar, nawr janr haw le, lawr janr haw nar, maqjanr heu gar maqsiq nya siq. Nae taedov nya. อันนี้เหตุการณ์นี้ก็มี เหตุการณ์นี้ก็มี ไม่รู้จำได้ไหม น้องจำได้ไหม yaerdawq khawf nymr bae, คนนั้นแรงมาก คนนั้น laer ya aer nga lawr lawr, หลายปีมากเลยอะ Tiqpov nar, tov-aer mawr nar dzardzaq sheu nae khawf ni-awq, ya tae ya. บางทีเนาะ อย่าง Sanqpaq Yeqsur khawf ni aertaq maeq lawr. Aqjeq nae heudeuq nar janrdzaq sheuq nae ya taeq-a laer lawr. Aer-awr aqyawf beu sheuq sheuq nmr maqjawr-a lawr lawr. Sanqpaq Yeqsur, beu Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae laer-awq ni maqaer nga lawr. Aqyawf nga lawr Yeqsur nar teumirnae-euq aqyawf lafkhoer aqduimaf aqyawf maqngeur mirnae aqyawf tsawrmyanr ya zmq-a. Aerjeq marjeq, purlaf purya-aer gar le ma laer aer ngae, heughaq-euq tsawrmyanr zmq nae ya le mae lawr. Aerjeq marjeq, tiqghaq paq-euq tsawrmyanr zmq nae meuq nar heughaq jawr-anr maqle anr keuv nya-eu laer khawf ni jav mae lawr. คือ tov lof aer nar khawf ni เหมือนพระเจ้าหญิง laer tov lof-awq ni pyeuf-eu แต่ว่าไม่ใช่ มันคือความบริสุทธิ์ lawr. Aqyawf shawr-eu jeq pyeuf-eu khoer lawr. Aqduimaf aqyawf dawqpae arjeq-aer le pae, aqjeq paq nga, aqyawf yawshawr jeq heu lawr. Jav-eu khoer aqdui maqghaqler nya-eu lof-aer tov lof dur nga lar. Teumirnae aqdui Yeqsur lafkhoer jawrghaq ก็ถูกแล้ว เป็น Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr pyeuf nga. ที่ไม่ต้องไปหาโดยตรง นี่ก็เป็น guiqlanq yawdzanr สำหรับเรานะ Meuq nar โดยตรงปุ๊บ yaerbof lafkhoer aer-eu mae pyawq mawr-eu taef yasiq mae. Nar teumirnae nawr Miqyaer mae pyawq, nae nawr Miqyaer gar jawr-a laer lar aernar, ngar-awq ni yaq-eu deuq mae nae ma, nawr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq, nawr Miqyaer mae pyawq maqya mawr-eu Miqyaer guiqlanq jaceuq-awq nae, aerlof aernaeq-awq laer lawr. Yawtiq-anr tser mae lawr. ตอนเด็ก ต้องพูด laer ngaeq-awr sher aqgeu ghaq-eu tiq daf ir nga laer laer maqsiq, aqjeq janr yur yur ngaeq lar maqsiq aer-awq ni iqnan keuvni jav-a de. Yaq-eu deuq ghoflar ghoflar aernaeq lar gar hawngae, leugar cae teu hmq lawr. พูด laer nar beu aqdui ha taq mirkhanq jawr mirnae nga lawr awr lawr. Heu ngeur nar Kris laer ngaeq maqsiq, aqjeq jav mae khoer. Aermawf geuf nar Yeqsur tsawrmyanr nga aqlawr nar, oe nar beu Pirlirpiv sanqbof deuvma 2 laeqyaq 9-anr nae 11 lafkhoer keuvni aertaq, Miqyaer aqyawf-anr dawqtawvluf-eu khoertav taqhuiq taqmanr naeq-awr, tsawrmyanr dawqtawvluf navmaqtser muiqdzaeq-eu tsawrmyanr aqyawf-anr myanrnaeq-euq mae. Mq khoertav jawr-eu, mirtsaq khoertav jawr-eu hawr-eu, mirtsaq dawqdan jawr-eu, khardaef kharjawr-eu jeq dawqtawvluf, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov pawqtsuif pawqdmq yadmq taef-a. Aqda Miqyaer yawshaef khanqsaer zaqni khaqmae yawmae, khaqmae yawmae navluf, Yeqsur Kali-aq, yawsanr pyeuf-eu Miqyaer mae laer sarkir kamq taef-a lawr. Aqgar haw ngae khawfni mawr-a nga, yaerbof heudeuq lafkhoer baenae cuv laer aer keuv taq lof dur nga, arnavni baoq khaq nga laer lawr. Mirtsaq khoertav maqaer, mirtsaq danqdanq khoertav maqaer, mq khoertav maqaer, aqgeu deuq-anr maqkaq-aer ma. Dawqtawvluf khoertav tsawrmyanr heumyanr bae heu-aq Miqyaer nga laer ya aer taef-a laer heulof-aer aertaq-euq yaerbof ardeuv pyeuf nga. Nar teumirnae, nawr hawr nae ngar Saqdaq-anr bae nya-eu keuka ardanq bae, Yeqsur tsawrmyanr uqmov, nawr aqgar ir-eu maqkaq, gar lar-eu maqkaq, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae, nawr dawq heu dawq ngaeqdov lef ngeur nar, nawr dawq teu baoq-anr duidui mae. Nawr ngaeq ngae myav-anr bae nae ur laer lawr, heudeuq maqjeq heughaq yawnav gar nae yawba ba lar laer nae tiqpov taer laer caevpar ir-eu, khoerhmq heulof mawrnya-eu khoertaef maqngeur. Maqmawr lar gar jav-eu jeq-anr baenae deuv-eu jeq nga. Teumirnae nawr Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae nuisar za luf-ur, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae uvlanr le luf-ur, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae ghaqler luf-ur, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae nuisar za luf-ur laer maqsiq nawr tov daef ngae ngar teu yawqjawr nav zmq ma. Tiqgar paw ir-eu ngeur nar aer ma, kuirtof ya tsiq-anr ngae shalom, Yeqsur tsawrmyanr uqmov shalom laer maqsiq-aer heulof ngaeq-a nar heu nar aqgeu jeq nga. Maqmawr lar gar jav-eu jeq-anr baenae aqdui maeqshi bi ir-eu ghaq Yeqsur bipyeuf kar-eu. Narhaeq teu nga, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae aqdui aqyawf lafkhoer jawr ngae, aqdui-anr maqghaq lar nya-eu jeq jav nga. Nar nawr maqjan deuq maqsiq nya deuq nar, งมงาย laer maqsiq-aer khawfni jav lar nga lawr. Aerkhawfni มันคือความจริงที่อยู่ในพระคัมภีร์ arlawr nar teumirnae พระคัมภีร์คือความจริง laer aer nga lawr. Mar-aer, nae Sanqpaq-anr deuvghaq nya-eu keuka ardanq bae jav Yeqsur-euq tsawrmyanr. Nyiq jeq tiqjeq nar Sanqpaq Yeqsur-euq siq ir ma lawr. Sanqpaq Yeqsur-euq siq. Sanqpaq Yeqsur-euq siq garkawv nae arlawr. Nar, tif nar Heqbyaer deuvma 9 deuvyaq 12. Aqyawf aqyawf-euq siq yur-awr uvler-eu mirnae, muiqdui shawrdui dui-eu jawrduq-anr tiqpov uvler-euq taefkawv, aqdui shaqjir shaqkhof jeq yani aqyawf-anr yajan-eu mae. Aqdui shaqjir, aqdui, aqdui shaqjir, aqdui sharzir laer nga, sharzir laer-aq, sharzir. Aqdui sharzir kakhof-eu jeq yani aqyawf-anr yajan-eu mae. Aqyawf janr-euq mae nar. Aqyawf janr-euq mae. Aqyawf janr-euq mae nar lawq. ก็หนังสือแปลกๆ แล้วพ่อ พูดถึงว่าพระเยซูเนี่ยถามให้แค่เข้าไปรอบเดียวที่ห้องที่บริสุทธิ์ที่สุด Arjeq laer jav mae, Sanqpaq Saeqghawv-anr baenae aermawf geuf-eu yawq. ก็ชอบ heu hmq nar lawr, Sanqpaq Yeqsur-euq siq nar-aq, shawr duidui nga laer mawrlar nga arlawq, yawnyir deuq arlawq. Aqyawf nar-aq dirha siqnya-eu lof-aer aqyawf khawf, aqyawf-aq iqbax maqanr-eu tsawrhaq tiq ghaq mae. Aqyawf-aq ardeuv bae ngae nae, yaqkale ngae nae aqdirhaq tsawrhaq lof-aer daefle-awr, jawrduq keuvni-aq, marmar dir lawnmr-euq Sanqpaq laer kurtaq-euq gar nae, Sanqpaq Yeqsur laer kurtaq-euq gar nae aqyawf lawr. Aqjeq nga nar aqdirha nae siqnya พระคัมภีร์ bof-anr taq-euq lof-aer aqyawf nar, jawrduq khawfni-eu maqshar gar daefle nar aqcawq nae, aqjeq laer, jawrduq tsawrhaq maqjawr gar lawr, jeq yaqha yajawr gar daefle nga lawr. Nar teumirnae, aerkhawfni-eu Sanqpaq Yeqsur heulof daefle-eu khaq, aqdirha aqjeq laer iqbax yaq khawfni aqyawf jawrgar anrlar nya mae, irsaq yaq khawf aqyawf jawrgar lar nya mae, yawqghaq navluf irsaq maqaer, smrmuiq maqaer, daefle-anr nae aqyawf huiqlar ngae ใช้ชีวิตเหมือนคน แต่ว่าสิ่งที่พระเยซูไม่ทำคือความบาปนะคะ แล้วก็เลือดของเขาก็คือบริสุทธิ์แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีใครที่บริสุทธิ์เท่าพระเยซูคริสต์แล้ว laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lawr. Kakhof-eu jeq, aqyawf baqdanae kakhof-eu jeq yalar nga arlawq nar, kakhof-eu jeq nar, aqdir dirha nae janr-euq maqnga. Sanqpaq Yeqsur Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur gharduq laer, aqdirha gharduq laer bifnaeq le-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-awr nae ยังมีอยู่ไหมคะ ตกแป๊บนึง กลับมาแล้ว ขออภัยนะคะ คิดว่าอินเทอร์เน็ตน่าจะมีปัญหา แต่ก็กลับมาแล้ว แต่ว่าดูไลน์ได้อยู่ใช่ไหมคะ ดูได้ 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 ต่อได้ โอเคนะคะ Teumirnae heu garkawv heu lafkhoer heu nar-aq, tiqjeq bisiq nya mawf nar, Yeqsur Kali-euq siq-aq shawr duidui-eu mae laer lawr, muiqdui dui-eu mae laer nar, aqdirha-anr kakhof ghaq pyeuf mae laer lawr. Nar aqdirha-anr baenae iqbax-eu gharduq kakhof ghaq pyeuf mae. Nar teumirnae heu Yeqsur-euq siq, Sanqpaq Yeqsur-euq siq laer aer ngae tiqjawr, aqyawf darkawq lafyaq-anr bae yashir ngae aqyawf-euq siq yurle-euq khoer khawfni-eu byacaevni mawrlar mir-a lawr. Aqdirha gharduq, aqdirha gaq gharduq maqngeur lawnmr. Ngar khawf aer ma, heugar jawr yawqghaq navluf aerkhawf aer ma. Yawqha-euq maqsiq nya-eu tsawrhaq-euq gharduq shirdan laer khawfni-eu maqmawr-a siq arlawq. Nar teumirnae mirtsaq khoertav daef ngae khawfni tiq ghaq maqmawr-a siq, tiq ghaq laer maqya gaq siq-a. Heughaq gharduq, heughaq-euq iqbax yaq-eu gharduq shirdan maeq laer khawf maqya gaq. Aerkhawfni-eu aqdirha nae yagaq laf-awr nae yajan jan ma laer aer-eu jeq nar, Yeqsur Kali aqdirha gharduq shirdan-euq mirnae, Yeqsur Kali-aq shawr duidui-eu tiq ghaq pyeuf mae laer aermawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Taqnymq-ar tiq ghaq aerkeuv ngeur nar, aqyawf-euq siq nae lawrler-euq khoer shawr duidui lawr laer leuq hmq baenae arcuiv aerkeuv mawf mya siq. Shawr duidui lawr-anr baenae laer ngae tiqjawr, arjeq yaerbof yawoer lafkhoer nar, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer naeq-aer dzoerler ni gharduq saqpar saeqghawv jav-awq lawr. Nar saqpar saeqghawv khoer smq lawq byanni janr taq laf. Saqpar saeqghawv lafkhoer-anr baenae nar-aq nyiq lawq jav nga lawr jav beu. Aerkhawfni povka lawq laer tiq lawq jav nga. Povka khoerlawq nar-aq, hawrjeq deuq lawr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq le-anr luf nga. Le-anr nae iqbax sharpyaeq ler-eu maqngeur nar, Miqyaer-anr bae uqduq tanqler-eu aryamq laer jav nga. Nar hawr aryamq lafkhoer nar haeq laer ya aer nga, Miqyaer haeq laer laer aer maqlawr nga, smq zir laer birpav nya laer lawr nar, ardanq bae zir beu Miqyaer yawqjawr navluf-aer laer maqngeur. tiqpov-aq nar hawr nae, aqyawf pov aqyawf, aqyawf ghaq-anr yawf hawr nae jawrduq khoer tsanr bae nae taev laer lawr. Yawqgar navluf laer maqngeur, khoergawr deuq-anr bae nae laer tsaqtsov taq nga. Nar teumirnae, khoerngae yamq lafkhoer bae nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae nae Miqyaer naeq-aer bi dzoer nyani gharduq, khoer mirtsaq-euq siq nar yawjawf nga. Iqbax taef jav nga. Nar teumirnae Miqyaer jawrle nyani jawrduq maqjav nga lawr. Khoer taef war, Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq jawrduq khoerduq laer maqngeur nar. Teumirnae-euq saqpar saeqghawv heu nar Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq jawrduq tiqduq pyeuf nga. Miqyaer nae aernaeq-awr nae bi tsov nga lawr. Saqpar saeqghawv khoer povkaq lawq, yawshawr lawq, hawr nae shawr duidui lawq laer jav nga. Narlawq-anr bae nae Miqyaer-anr bae uqduq tanqler ngae maqngeur nar Miqyaer-anr bae dzoerler ngae laer nga lawr. Miqyaer nae nawr iqnan sharnoeq haw, Miqyaer nae aryamq zanqlanr ใช้เวลากับพระเจ้า siq laer heu nga. Iqnan nymq-mr nar beu คือ yawqghaq nav janrnya mirnae-euq ไม่เห็นคุณค่า laer pyeufsawq nga lawr. Aer-awq ni khoerngae zir-anr bae nae maqngeur-a de. Khoerngae zir-anr bae nae nar, Irsaqleqlav tsawrhaq kharngeur-eu-aq, yawshawr lawq-anr deuq maqya le-anr-a. Pirma yawhuiq-aq, hawr nae khoer janr-eu deuq laer maqngeur nar lawr. Nar, shawr duidui-anr lawq-anr ngar dzaeq, tiqkhof-anr tiqpov maqngeur nar maqya le-anr-a. Khoer aqjeq janrler gharduq nga nar, Miqyaer-anr bae dzoerler ni gharduq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu gharduq laer aer nga lawr. Nar teumirnae-euq khoer le-anr jir ni-euq shawr duidui hawr lawr, hawr nae-euq hawr jeq khoer lawr, yawshawr lawq-anr bae tawkaq taq-euq saqpar khoer hmq lawr. Khoer hmq bae le-anr ni gharduq pirma yawhuiq ghaq laer yajawr nga. Pirma yawhuiq ghaq taef-aer de. Pirma pirzaq, pirma pirzaq, pirma pirzaq jawr, cawba deuq laer jawr nga lawr. Lawr, Irsaqleqlav aqdui siqnya nga nar, Irsaqleqlav tsawrhaq nar 12 jeuq jawr nga, nymq-anr aqduimaf siqnya lof-aer, oe laer jawrganq nga lawr. Lawr, aerkhawf ni nymq-anr aqdui Irsaqleqlav tsawrhaq laer tae kur mya lawr. Lawr, nymq-mr khawf ni jawrluf nga yawqha. Ar teu nga teu nga Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq tsawrhaq pyeuf nga teu yawjawr nar guirbov beuv-eu teu. Nar teu-aq, yaerbof lafkhoer khawf aertaq mir-aer aqdui Kalizaq deuq zanqler paq-aer maqghae-a yaer-eu Irsaqleqlav yawjawr nar guirbov beuv-eu teu de lawr. Aermawf geuf nar, haeq teugar nga, shawr duidui lawq-anr bae nae Miqyaer nae dzoerler-eu, iqbax sharpyaeq ler-eu, uqduq tanqler-eu khoer, pirma huiqdzaeq dzaeq ghaq nar aqyawf mawrdo taef maqngeur, saflar nuinoeq nuima jir shawrjaev ni yaghae nga. Maqghae ngeur nar taf laer shir nga. Haeq teumirnae aer le, awqsoe, nawr nae Miqyaer aqgar jawr maqmawr lar nga laer nar, Miqyaer maqmawr haer-a, nawq myav nae myav mawr haer-a, Miqyaer guiqlanq jaceuq-awq laer lawr. Nar khoernar bi guv mawf mir-aer taef maqngeur lawr. Aermawf geuf nar beu Miqyaer-euq yawshawr nga. Yawshawr mir-aer nawr hawr ngar aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr bae maqghaqler nga. Iqbaxzaq pyeuf mirnae. Nar heugar le-anr nae yalawr ler nga pirma yawhuiq. Nuima-anr nae nuinoeq-anr nae saflar-anr nae yashawr nga yawf. Aqyawf lavshawr-eu jeq dawr tiqjeq jav mir-a. Nar khoer le-anr ngae sharcuf ni maqlav le-anr de. Maeqtsoeq dm gar nae nar hawr nae aqkuir-anr jir ni-euq artsav paf taeq-awr nae ya le-anr nga. Laer gheu haw ngae, laer gheu haw ngae, daef maqsiq laer tiqjeqpaq maqjanr khof lef-eu ngeur nar shirkhav shaw laer aer nga. Nar teumirnae heulof khawf yajanr nga. Heulof heulof-aer khoernga ba yir-aq tov lof jav nga. Arlawq, aerkhawf cufnur pov nar heulof-aer aqdir ha janrjanr maqya jawr nga lawr. Yeqsur Kali-euq aqdir ha baenae kakhof lef-awr, Yeqsur siq nae aqdir ha dawqpae bijawr lar mawf mirnae, aqjeq nga. Khoernga ba nar tiqjeqpaq lavbeuq nar ya lawrnaeq-a laer aer mae lawr. Aerkhawf ni nyiq tsarpov nar lawrnaeq maqngeur, iqbax sharpyaeq-eu, aqdir ha dawq nae Miqyaer-anr sharpyaeq-eu, iqbax pyaeqnaeq laf laer tov lof-aer dzerdzaq khawf ya aernaeq nga lawr. Teughaq geudeuq nae lar ngaq-aer nar haeq gar yaerbof heudeuq-anr mawrlar deuq tiqghaq Sanqpaq Yeqsur yawf shawr duidui-anr tiqpov taef le-anr-aq. Nar yaerbof lafkhoer baenae ya aer keuv nga tiqjawr Sanqpaq Yeqsur teu-aq aqyawf-euq ตำแหน่ง tiqjeq laer paer aer ngeur nar de. Pirma yawhuiq ghaq laer nga, pirma yawhuiq ghaq nae yaerbof lafkhoer teumyav ni-anr gar nae pirma yawhuiq ghaq Yeqsur lof huiq tiqghaq-aer maqjawr nga. Nar teumirnae aqyawf tiqpov taef le-anr-euq gar khoerngae zir nar-aq, jeqzaq yawshawr mae, Miqyaer yurlaf nya mae aer deuq siq yur nae le nga. Yamawr ner siq, aqyaf armaqngeur, aqyaf maqgeuf nya de-a lawr. Irsaqleqlav tsawrhaq yawjawf laer sawr taq nga aqyaf nar, aqyaf nymr aqduimaf dzaq mya lawr lawr. Tiqjeq nawmaf mawrluf nar Irsaqleqlav teu aqyaf maqdzaq nga laer mawrlar nar, teudeuq-anr jir ni-euq tiqjeq dzaq-anr ya aer ngeur nar yaerbof lafkhoer naeq-aer tafler nae ghawqmya jeq jav nga laer mawrlar heu nar maqpar ir ma de. Aerkhawf aermawf geuf nar jeqzaq yawshawr-euq siq yur nae le nga. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq siq yur nae lar nga. Khoer aqjeq mirnae nga nar shawr duidui-eu siq laer kur nga teu hmq-anr baenae nar teumirnae-euq aqyawf siq yur-awr nae le-awr nae taef-aer tiqpov taef lawr-euq gar dawqtawvluf lawrdanq jir-euq laer haeq taef heu-anr baenae aermawf geuf nga lawr. Teumirnae Yeqsur-euq shiq nga nyiq jeq tiqjeq-aq, tiq Saqdaq-anr bae deuv ghaq nya-eu. Teumirnae ghawqmya pov, aqjeq laer kawr laer, haeqlawr yufnymr yuf nar dawq jir ngae lar shawq mya de lawr. Yeqsur noeqkeuv nae dzaq-eu khoer aer ma, aqdui ha ngaeqkeuv ngar siq nmr aqyawf siq kanqluf laf-aer nmr maqdawr nga lawr. Aerkhawf ni aqdui jan-anr lafkhoer laer hmq geufluf mya lawr. Nar teumirnae ghawqmya pov yawbui teubui tiqhaeq maqkaq janr-eu yawmuiq nga. Yeqsur-anr maer noeqkeuv, Yeqsur shiq-anr maer noeqkeuv, Yeqsur-euq ghawrmawr yapyaeq yameur ir-euq khoer-euq gharduq laer nawr noeqkeuv taq-awr nae, yawbui leubui janr-eu yawmuiq nga. Tiqjeq ngar tiqhaeq myanlar-euq mya tov janr paq nga laer noeqluf lawr. Aerkhawf ngar jir maqjanr-aq siq de. Jawr-a de, or teu-aq, zanr-a de, ha janr mawf-eu sawr janr jer laer tov lor maqnga. Teu nar Yeqsur naeq-aer cawqcawq-eu tiqjeq arbar pyeuf-a de lawr. Nawr tiqghaq taef-aer khawf ni, nawr yawduimaf poeq-eu lar-eu aqngoq laer nga lawr. Aqni maerdanr, aqcoer yageuf-a maerdanr, lawrbawq geuf nya, ircuf geuf nya, nawq-eu nuijan hmq nawr yurlaf ardanq bae jeq. Nar teumirnae nawr jan lafkhoer Yeqsur naeq-aer cawqcawq arbar khoerbar bidov lar lawr. De, nar heu nar arbar khoer pyeuf-a laer mawf geuf ma lawr. Yeqsur shiq teu jirni baoq teu navni anr nga laer lawr. Teu hmq bae taef, aqjeq jeur mya, ข้อ 2, ข้อ 2. Heqbyaer deuvma 9 deuv-aq 22. Zanrdawq khofdawq aertaq-euq lof-aer ngeur nar, yawqjeq navluf aerghaq nyiq shiq nae tsiqshawr-eu mae. Shiq maqyoer dovle nar-aq, iqbax maqpyaeq-a. Shiq maqdov le nar iqbax maqpyaeq-a. Ngae ma. เป็นอะไรที่สำคัญมาก สำคัญมากมากเลยแหละ Iqbax-euq arpoeq-aq jeq, yashir-eu mae. Shiq laer aerkeuv ngae de, yaerbof lafkhoer baenae kharaer taq-euq gar shiq laer aerkeuv ngae aqjeq laer mawf geuf nar, daef-eu jeq-anr baenae aergeuf nga. Nar shiq khoerdov-ir sawq ngeur nar jeq pyeuf-a. Shiq khoerdov-ir sawq ngeur nar shir-eu laer mawf geuf nga lawr. Nar teumirnae shiq teu yur-eu aer laer ngae tiqjawr shir-eu yashir-eu gar aer mawf geuf nga. Nawr haw shiq yur-anr nae Miqyaer-anr bae lawrnaeq-euq laer yaerbof lafkhoer ha anr ngae jeqzaq khoer yashir-a. Nar teumirnae iqbax-eu arpoeq-aq yashir-eu mae laer taq nga. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf lawrler ngae, lawrdan ler ngae, aqjeq yur-a nar, shiq yur nga. Nar teumirnae shiq-anr baenae aerkeuv ngae tiqjawr daef-eu jeq-anr bae aerkeuv mawf nga. Nar nymq-mr ทางวิทยาศาสตร์ paw laer aerkeuv ma-awr nymq de, ทางวิทยาศาสตร์ paw laer de, yaerbof lafkhoer maqngeur siq de. Nawr aqgeu jeq-eu garkawv tuf-a dir ghawq ngae, shiq-anr baenae tser nga. Paw shiq-anr baenae ghawr nae tser-eu nar, mirnan nawq ngar jir tser-ir ma. Yaqba nawq ya tawq nga janr tir gharduq lawr. Ghawqmya jeq tser nya nga. Kuirdawq tawvluf laer khawf aer nya nga. Oerjeq marjeq, nawr hawr nae ngar heu aqyuif hawr aqnyir pyeuf nga. Hawr ngae nar beu, oerjeq marjeq, สมมุติ sarjax zif-eu jeq maqjav lawnmr aer ma heu saqdawq yaerdawq aer ngae, sarjax zif-eu jeq maqjav lawnmr. Kuir heu nyiq ghaq naeq-aer jawr-eu nar, khoer tsawr-eu zaq ler heu laer maqsiq lar nga khoer ngeur mae-aq. Heulof yar yajawr daef nae yajawr saef le nga khoer-aq. Aer-awq noeq hawr ngae-aq, tov lof ghae teu nar jav laer maqsiq lar paq-awr, jeq maqjeq sarjax zif-eu mq nar, ghawqmya jeq saqdawr paq-aer ghae laer ghawqmya jeq jav nmr jav-euq paq lawr, kawr maqaer nya. Aerkhawf ni ความรู้สึกผิด khoer nymq mir nar, nymq nar maqcaer jav-ar paq laer noeq mya. Teumirnae kawr aqcaf maer keuv ka nar. Aer-awq nymq-aq วิทยาศาสตร์ paq-aer keuvle nar, siq heu tser nya nga. Nar nymq-mr kaq-awq tiq hmq dov jav nga lawr, nymq-aq jir lar-euq nga. Aqjeq laer khawr laer ghaq, kaq-awq jav mae lawr tiq, nar nar, uqma lafkhoer anr-eu siqtuf-anr nae, yaq khoerghaq-euq siq maqngeur siq. Aqma ghaq-eu siq hawr nae aqda ghaq-eu siq yur-anr tser-ir nya nga. Nawr sharnoeq sher siq teu, yawawq-aer ngae siq-anr baenae aer keuvle nar daef-eu jeq-anr aer-a laer aermawf geufle. Yaerbof heudeuq mar heudeuq ma za nya. Zanrdawq khofdawq aertaq-euq lof-aer ngeur nar, yawqjeq navluf-eu aerghaq shir-eu, siq nae tsiqshawr-eu mae. Yawqjeq navluf aerghaq nawr dawq ngaeqlaeq-euq gar nae siq nae ya tsiqshawr ler nga. Miqyaer-eu maeqshi. Awqshoe ngar aer keuv taq-euq lof-aer, ngar aer-eu lof-aer saqpar saef ghawq ghawr ya le nga. Nawr iqbax ya sar pyaeq ler nga. Iqbax sar pyaeq ler-eu khoer pyaeq dzae nya-eu laer jeq maqngeur. Daeqkaq ler-eu taef nga nar daeqkaq ler-eu. Tsiqshawr nya-eu tiq ghaq-euq siq ya taef Yeqsur Kali-euq siq. Heu nar teumirnae aqyawf siq teu-aq, muiqdui dui-eu keuka, saqdaq-anr bae-eu aqli nya-eu keuka pyeuf-a laer teumir aer-eu geuf nga lawr. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae te le-eu nar, Yeqsur-euq siq-anr bae nae aermawf-eu geuf nga. Heqbyaer sanqbof deuvma 10, Yeqsur-euq siq-anr bae nae aer keuvle nar, Heqbyaer sanqbof taef-aer keuv taq nga lawr lawr. Tiqjeq ghawqmya gar khawf ni-anr mae dae-a lawr. Aernaeq heugar anr-eu heumyav kawr taef khawf ni, aryamq jeq lar myav lar dae-a lawr. Heqbyaer sanqbof deuvma 10 de-aq, 19-anr nae 22 lafkhoer bae nae, khoermirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-euq siq baqdanae aqdui nuima khaqduq ni muiqdui shawr duidui-eu jawrduq-anr urler nya-euq ma. Saqpar parma lawqkaq nyiq pav-aer aqyawf aqdui-euq gharduq saflar daef-eu garma yawshuif tiqkanr shardanr naeqlaf-euq mae. Saqpar parma khoer-aq, Yeqsur-euq mawrdo mae. Khoer mqtav, khoer uqtaf, Miqyaer-euq nymr-anr uvlanr-eu huiqdui manrdui dui-eu pirma yawhuiq ghaq aqdui jawr ma. Aqdui-euq nuima-anr siq yuifsaeq naeqlaf-awr, zaqsiq nuisiq iqbax anr-eu laer darlar-eu jeq-anr buq-ir-awr, ircuf irshawr nae mawrdo-anr tsiqshawr naeqlaf-euq mirnae, janzif-eu lafkhoer khaqduq ni Yeqsur-euq maeqshi urler, Miqyaer-euq maeqshi urler bawr. Haeq hmq ngaq-euq sheu aer keuvluf-eu saqpar saeqghawv nymr-anr bae nae, siq khoer nawq hawr nae nuima-anr bae aer keuv nar, siq maqjav-eu nar nuima maqpar daef-a de. Teumirnae siq khoer maqlawq li-anr ler khoerkeuvni nuima khoer maqpar daef nga. Nar teumirnae aqmyanluf siq khoer yajav nga. Nar khoer heugar bae nae yaerbof-eu sanrbae yawqtaq nar, siq khoer laer nga, Yeqsur Kali-euq siq-eu bae nae aer mawf nga. Siq khoer aqdui nuima-anr jifsaeq le-euq mirnae, yarkhaq dar-eu jeq-anr nae buq-ir-euq mae aer nga. Nawr haw, aqyawf-euq siq khoer aqduimaf naeq-aer parnaeq laf-euq Miqyaer haw-anr lef ngae, tsaq-eu dawr ghaq mae laer haeq ghawr nae taef haw nga. Yawjeq majeq, nymr ker โทรศัพท์ hmq jav nga. Ker โทรศัพท์ hmq bae nae aermawf-eu lof dur nga khoer aqyawf lawr. Yawjeq majeq heugar heu hmq nar nawq hawr nae ngaq mawrdo nga, seqlef heugar hmq nar lawr. Nar ker โทรศัพท์ nae laer kur-a ble-euq lof-aer lawr. Nawr Miqyaer haw, Miqyaer nawq-anr bae haw-anr lef ngae, ngaq-anr bae haw-anr lef ngae, heu hmq-anr bae nae hawmawr nae, lafkhoer anr hmq-anr bae nae iqbax pyaeqnaeq-eu lof-aer heulof durler nga lawr. Heu hmq-anr bae nae iqbax maqtaq ir-eu lof-aer nar heu nar, Miqyaer janrnya, janrnya nga. Aerkhawf ni guiqlanq yawdzanr Miqyaer gaq-eu mirnae, lawr, aqyawf-euq zaq, zaqyo heughaq-anr bae ghoe-awr nae siq teu hmq nae daeqkaq naeqlaf-awr, nawr hawr nae ngar tsawrshawr pyeuflar-eu mae laer haeq gar hmq nae ghoflar nga nar dui haq. Maqngeur lawnmr-aq garma tiqkanr-iq maqdan nga. Teumirnae nawr hawr nae ngar daef-eu jeq zani garma khoerkanr-aq tiqkanr-iq maqjav laer teumirnae aer-a yaerbof lafkhoer bae nae, Yeqsur Kali taef-aer jav-eu taef mae laer lawr. Ngar sheuq jeq aer keuvle le. Huiqdui dui-eu pirma yawhuiq ghaq, awqshoe gardeuv bae nae aer keuv ma laer aermawf geuf le. Pirma huiqdui dui-eu pirma ghaq, saqpar hmq bae nae arcuiv aer keuv mawf mya. Awqshoe saqpar saeqghawv, saqpar saeqghawv laer aer ma lawr nga-awr. Yaerbof yawoer lafkhoer nar Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer naeq-aer dzoerler ni gharduq-aq pirma yawhuiq ghaq taef-aer le nyani khoer, khoer-euq lafkhoer awq ni saqpar taef-aer jav laer maqlawr saqpar. Nar aqdui noeqkawv Sanqpaq Yeqsur shir ngae, uqduq tanqnymr khoer jav-eu saqpar khoer pyaq ir-euq mae laer aertaq. Dmq-anr nae urbav paeq yaf-anr keuvni pyaq ir ghae-euq mae laer aertaq-eu. Aqjeq aergeuf nga aernar, khoerngae-aq, pirma yawhuiq ghaq taef-aer shawr duidui lawq-anr bae nae le-anr nya laer aermawf geuf khoer-aq, pirma yawhuiq ghaq taef-aer Miqyaer naeq-aer dzoer nya laer aermawf geuf nga. Aerkhawf ni nymq-aq, marlaq-iq kawrtav yawjeq majeq kuv lawv heu tiqlawv jav-eu gar saqpar nae tiqlawv laer tawv kaq taq nar nyiq lawv laer sawr nya nga le ngeur mae-a. Nyiq lawv laer sawr nya mirnae, heupov-aq saqpar hmq laer pyaq ir sawr nae pav ir sawq mirnae, tiqlawv laer sawr nya nga. Lawr nar teumirnae-euq arbar heubar nar aqjeq aermawf geuf nga laer nar, iqnan nawr hawr nae ngar jir ni shawr duidui-eu lawq-anr bae nae jawrluf ma, Miqyaer naeq-aer aqmyanluf dzoer nya lar-euq ma laer haeq-anr bae nae aermawf geuf nga. nar aqmyanluf dzoernya lar maqaer khoer-aq, hangeur ghaq laer dzoernya lar nga laq laer parya khawvlar ngeur nar, Yeqsur mirnae hageuf nga laq laer nga. Aqmyan maqkaq, aqsurghaq maqkaq, Yeqsur Kali-anr bae siq aqyawf nae lawrdan ler hmq nae bibyav saeq ngae, bibyav saeq ngae laer aermawf geuf-aq, hageuf ngae, aqyawf siq-anr baenae hageuf ngae laer mawf geuf, aqyawf baenae hageuf ngae. Haeq heudeuq nga, Miqyaer naeq-aer dzoernya-eu shawr duidui lawf-anr baenae. Iqnan-aq, yawkawr jawrduq khoertsanr maqli nga lawr. Maqmawr lar gar javluf nga lawr, aqdui ha lawf-awr lawr. Khoer-aq guiqlanq saflar paw aermawf geuf nga. Teumirnae, haeq heu lafkhoer nga, Miqyaer naeq-aer dzoerler nya-eu, nawr guiqlanq shar-awq laer ngae, nawr shawr duidui lawf-anr bae jawrluf ma. Heu nawr hawr nae ngar nuinoeq yajav-eu arlawr. Nar, naef sanqpaq-anr bae ghaqler nya-eu keuka ardanq bae jaq, Yeqsur tsawrmyanr nyiq jeq tiqjaq, Sanqpaq Yeqsur-euq siq nyiq pov nar smr jeq tiqjeq de arlawr. Nuima tiqsiq taef-aer taf-euq. Nuima tiqsiq taef-aer taf-euq gar nae le-anr nar tiq arlawr, Maqtaeq deuvma 18 deuvyaq 9 lafkhoer lof-aer taq nga. Ngar-aq nawmaf-anr aqdirma-aer paraer naeq nyar. Mirshaq khoertav nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq nuima gm-awr, tsawrhaq nyiq ghaq nuima gm-awr tiqjeq nav shar nar, mq khoertav jawr-eu ngaq Da aqyawfnyaf shar-eu lof-aer aqdir bipyeuf lar taef-a arlawr. Nar heu hmq nar, nuima tiqsiq taef-awr taf-awr nae jeqpyeuf nga tafler nga arlawr. Nar Maqtaeq gar bae aertaq-euq lof-aer guiqlanq shar-eu jeq bae nae khawfni aerkeuv taq nga arlawr. Aqjeq mirnae nar, heujeq aqdir ha guiqlanq shar ngae tiqjawr, aqdir ha ghawqmya jeq jav mae lawr. Aqdir ha Yeqsur yawkaq nae tiqghaq taef-aer zmq-eu yawkaq laer lawr. Nar tiqpov nav nav tiqjeqpaq-eu gharduq shar ma laer nar khawfni-eu, nyiq ghaq nuima guv-anr guiqlanq shar ngae tiqjawr khawfni-eu, aqjeq aer nga nar, baoq khav-eu gar mawrlar nga arlawr. Aqnyir deuq arlawr, nyiq ghaq nae tafler-awr nae guiqlanq shar ngae tiqjawr, nuima tiqpov lof-aer gur nae guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer jawrluf-eu, Sanqpaq Yeqsur tiqkawv lof jawrluf-eu mqtav mirkhanq bae nae jawrluf-eu khoer, aqdir ha guiqlanq shar gar narhaq nga. Tiqghaq taef shar ngae maqnarhaq laer khawf maqngeur-a arlawr. Aqnyir deuq aerkhawfni-eu, aqdir ha aryamq jav nga lawr. Aqdir ha เฝ้าเดี่ยว laer jav nga lawr, เฝ้าเดี่ยว เฝ้ากลุ่ม laer nar, เฝ้าคู่ laer lmqmr ghawqmya jeq jav jav nga lawr. Aqjeq aer nga nar, tiqghaq nae Miqyaer nae cawqcawq taf khawf jav nar, yawfjir bawlar nar khawfni-eu, nyiq ghaq nae cawqcawq taf khawf jav Miqyaer nae lawr. Nar, ครอบครัว laer bawlar nar khawfni, yawqha zaq yawqha yawfjir nae khawfni cawqcawq taf khawf jav. Nar heugar bae nae khawfni-eu, nar suqsaq deuq khawfni-eu, yaerbof jawrya khawfni-eu เฝ้ากลุ่ม laer jav nga lawr. Nyiq ghaq nae laftav dzaeqler-eu nar เฝ้ากลุ่ม laer yasawr nga lawr. เฝ้า nyiq ghaq nae, aerkhawfni-eu, heu hmq nar aqjeq garkawv nae tsaq nga, nuima tiqsiq taef-aer taf-eu. Tiqjeq garkawv bae shar nae nuima tiqsiq taef-aer, heu hmq bae nae shar ma, nuima tiqkawv lof taf ma, Miqyaer bae nae shar naeq aernaeq ma, Miqyaer bi cawba-eu gharduq nar, baoq khav-awr baoq bifnaeq laf-eu ghaq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr nae Miqyaer pyeuf mirnae, aqdir ha shar ngae tiqjawr nuima tiqkawv lof taf nar, tsaqlar ngae uqshoe ba aer maqlawr, tsaqlar ngae Miqyaer gar mr nga. Nar khoerngae yamq lafkhoer maqdov ir nya-eu deuq khawf, uqshoe ba naeq-eu garkawv khawf anr mae lawr. Naeq anr ler-eu maqaer, maqngeur nar nargawr lavsav taq-euq maqaer arlawr. Tiqkawv lof-aer nuima taf-awr nae hmq lavsav ma laer noeq nar, jan lafkhoer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae shar nar khawfni-eu, nargawr hmq bae taqler nya nga arlawr. Tiqpov navnav maqjan coer ya arlawr, aqyuif nyir deuq arlawr, heulof-aer shar ngae tiqjawr, tiqpov navnav zanqler paq-aer ghae jeq yamawr mae arlawr. Aerkhawfni-eu, jan lafkhoer nuima tiqkawv lof-aer taf-euq lafkhoer yashar mae laer, tov lof-aer aermawf-eu jeq pyeuf ma arlawr. Ardanqbae deuvma 11 deuvyaq 6. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer aer-euq, Hawsher, aqyawfmaf tsawrjeuq tiqjeuq taef-aer pyeuf-awr, dawq tiqjeq taef-aer ngaeq-eu mirnae, heu-aq, aqyawfmaf mr-eu ardanqbae taef-a. Aqkar aqyawfmaf mrmawf myaqlar noeq, mawfnya laer noeq-eu jeq, noeq-eu jeq maqmr pyeuf nya tiqjeq maqpar jav. Heu nar-aq, Baqburloq mirkhanq-anr baenae aerkeuv nga. Baqburloq mirkhanq nar, Teu ngae hmq-anr baenae nar yawqghaq navluf dawq tiqjeq taef ngaeq nga. Nawr hawr nae ngar dawq tiqjeq taef ngaeq nga. Aqdui ha nymq hawq Babilon laer ghae mq-anr jav nga lawr lawr. Tir tir tir-a-or laer maqaer jav nga lawr. Ircif khoertuif khoertuif nmr maqngeur ya. Aer-awq yaerbof lafkhoer baenae aertaq jav. Teu hmq aqjeq laer tsov nga nar yawqha nuima gm gar mawflar nga. Nuima tiqsiq taer taf-eu jeq khoer jav-eu ngeur nar-aq, aqjeq khawf mr pyeufdov laf nya-eu nga laer mawf geuf nga lawr. Nar teumirnae hawhmq nar-aq, Miqyaer nuima tsaq laer aermawf-eu hawjeq yaerbof ardeuv maqngeur nga de gar nar. Aerkhawf tsawrhaq nuima gm-eu jeq-anr baenae bimawr-eu gharduq nga. Tsawrhaq teu nuima tov gm ngeur nar, Miqyaer aqjeq nga. Tsawrhaq heudeuq mrma laer noeq-eu jeq maqmr pyeuf nya-aer maqpar jav nga laer Miqyaer dawq heulof ngaeqcawq luf nga yawqha. Nar teumirnae aqyawf ha hawr-eu kamq lafkhoer Baqburloq meuq, Baqburloq-eu khoer tsov ngae lawr. Teuq khoer tsov ngae. Mq khoertav mqdur-anr baenae yaerbof lafkhoer hawnav lawr, mqdur-anr bae tsovkeuv le nga. Nawr sharnoeq haw-eu tsawrhaq mqdur-anr baenae tsovkeuv le-eu nymr arnavni huiq-eu paq nya laer. Tiqgar maqir tiqjeq maqjanr tiqjeq maqhawr jeq-euq lof-aer, aqyawf ha tiqkawv lof-aer daef ma, tiqkawv lof-aer jawr ma laer aer-eu geuf nga khoer, teuq tsov-awr nae tiqkawv lof-aer jawr ma laer aer-eu geuf nga. Nar khoer nuima gm nae tsovdov laf nga nar. Heu nar nuima gm aqba laer mawf nga. Teumirnae tsawrhaq yaq heu nuima gm ngae. Aqdui ha nuima gm jeq heu Miqyaer-euq lafkhoer nuima gm ngeur nar laer aer mawf nga. Heu hmq yadawq-anr laf nga de gar hmq nar de. Heu nar arbar pyeuf nga tiqcaf her her nar. Jaceuq sanqbof deuvma 133 deuv aqtif-anr nae smr nar-aq, hawsher, maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawr taef-a. Arnavni muiq-awr arnavni laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu nga. Heulof-aer gm-eu ghaq, aqloq-euq uqduq-anr nae maeqmanq-anr yoerka le-awr, aqyawf-euq paerkhanq lanrbav-anr yoerlaef-eu arpoeq khav-eu tsir-anr dur-eu mae. Heulof-aer gm-eu ghaq-aq, Heqlaqmoq gawqjawq-anr ga-eu ceuq, Zoer-oq gawqjawq-anr, gawqjawq khoertav gale-euq gar dur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Sanqpaq Miqyaer nuima gm gar guiqlanq bif-eu mae. Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu guiqlanq pyeuf-eu mae. Nuima gm-eu deuq, เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ laer nga. Nymq-mr Kalizaq armur teu gawrdav ma laer ngae tiqghaq taef-aer, navbeuq kawrkawr Miqyaer lafkhoer nawr nmr Kalizaq khoerghaq, Kalizaq armur nawq-eu armur lafkhoer pyeuf nga. Aerkhawf armur laer paqmar dir aernya-a, nyiq ghaq-anr nae laqtaf paw, smr ghaq-anr nae laqtaf paw laer teu jirjaq mae lar nga lawr. Teumirnae paw tsawrhaq teu nuima gm-eu jeq jav ngae, Miqyaer jir ni guiqlanq bif nga. Miqyaer jir ni guiqlanq bif nga. Teu hmq-anr baenae yur-anr laf ngae tiqjawr aer ma. Aerkhawf ni nuima gm gor-aer maqngeur jeq janr-eu khoer maqngeur. Maqngeur jeq janr-eu nar-aq, Baqburloq lof-aer arsaq saqlar nga heulof yapif nga. Arzaq ngar aqjeq Baqburloq khoer khoernav ni jawrdav laf khawf, paw dawq yawqjeq-awq laer parnaeq shaw nar nuima maqgm ni tov pif-ir maeq lawr lawr. Khoernav-aq, Miqyaer tsawrhaq yawf nuima bi gm mawf nga laer aer lar nga. Aerkhawf ni khoer-aq Miqyaer arpyar aqyawf jav mir nga laer khoernar Miqyaer hawr nae khoerngae tsawrhaq zir bae bijav taef-awr. Gawr, mirtsaq siq-anr bae tsawrjeuq tiqjeuq taef-aer jawr lawnmr aqjox-aer jeq nya-awr. Ok, ข้อ 4. Nar, Maqtaeq deuvma 18 deuv 20 nae aertaq nga arlawr nar, aqjeq mirnae aernar, aqgeu gar maqkaq, tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr uiqler nar, khoergar ngar aqyawfmaf-anr ganrcae jawr ma laer aertaq nga. Ngar เป็นภาพที่บทนี้เป็นพระคัมภีร์ที่เป็นบทที่เห็นภาพได้ชัดเจนว่า เมื่อมีสองคนหรือว่าสามคนอยู่ด้วยกัน แล้วก็เรียกชื่อพระเยซูในนามของพระเยซูเนี่ย พระเยซูจะอยู่ท่ามกลางเรา laer aer geuf nga lawr. Nyiq ghaq nae byan smr ghaq khawf jawr khawf, nar uiqler-awr nae aqyawf-euq tsawrmyanr kur-awr nae guiqlanq shar ngae, aqyawf aqdir ha-anr ganrcae jawr ma laer lawr. Ganrcae jawr nae aqdir ha-anr baenae cawba naeq-awr baoq bifnaeq-eu ghaq bipyeuf lar-eu ghaq khawfni-eu aqyawf ma laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lawr. เป็นภาพที่ได้เห็นชัดเจนว่า พระเยซู เมื่อเราเรียกชื่อพระเยซู yawqjeq majeq ngar aqda lor tsawrmyanr kur maqngeur nar, aqma lor tsawrmyanr kur nar khawfni-eu taf laer kawrkawr ma maqlar nga lawr. aqjox lof-aer shar khawf ni lawr taf laer maqlar nga lawr. Aerkhawf ni-eu, heugar aer-eu nar, Miqyaer-euq tsawrmyanr Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr kur ngae tiqjawr, ganrcae aqdui ha ganrcae jawr nae cawba naeq-awr nae bipyeuf ler-eu ghaq pyeuf ma laer aer-eu jeq pyeuf nga arlawr. Keuka nar Yeqsur tsawrmyanr, Yeqsur siq nar nuima taf-eu jeq arlawr. Nar nymr pov-aq oeq jeq tiqjeq-aq, dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu jeq. Ur, ni tsawrjawr ma-euq nar-aq, dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar jeq tiv. Maqtaeq deuvma 16 deuvyaq 19. Ngar nawq-anr mqtav mirkhanq-euq mawqtawf dur bif ma. Mirtsaq khoertav nawq nae kharpaf jeq, mr khoertav khawf paftawf taef-a. Mirtsaq khoertav nawq nae kharpuq pyaeq-eu jeq, mr khoertav khawf puirpyaeq taef. Hawqdzanq-anr nae guiqlanq shar-eu, jawr taef-awr, aqdui ha วันที่ aqjeq laer, hawqdzanq guiqlanq shar mae. วันที่ 2 yaerdawq khawf nymr nar yawqghaq navluf tiqkhof-anr tiqpov tiqnan laer nga lawr, tiqnan hawqdzanq nae guiqlanq shar jav. Yawter tiq ghaq nae yawhuiq tiq ghaq keuv. Aerkhawf ni, ข้าวต้ม nmr bi jav le tir, aqjeq paq nga, maqghae nya-eu deuq lawr. Yawdur mar zaq jawr-eu jeq maqjeq, aqdir paq yaq yawtir tirjaeq ghaq sawr-a le. Armyav khof bya, kof khof bya sawr mae-a. Yaqdui taef nar-aq yawqha maqdzaq nya lawr nar, ghoer iqbax yataq ir laer maqya ghae nga khoer-awr lawr. Teudeuq nmr taq aer-eu ni tiqpawf nar yawqha jir tiq muiq-ir laf laer dovlof of haw-a de lawr. Heu nar aqyawf ha bae tawq lafmaq gharduq maqngeur. Teu yawawq laer par keuv jawr teu hmq yur-awr nae, mirtsaq-eu siq-anr bae zmq mawf taq jir jav de lawr. Hawqdzanq nae jansaef deuq-aq Miqyaer gaq dzaeq-a laer dovlof aer-eu khawf ni jav. Aer-awq ni heulof maqngeur-a de. Hawqdzanq-anr guiqlanq shar-eu jeq teu-aq aqgeujeq laer maqngeur nga aernar, tirjir hawq beu, hawrngae yir-anr bae yaer keuv nar beu hawq taf-aer, meuq nar dzaq-eu jeq taf-aer, aqyaer huiqdzaeq-eu jeq laer teu nar maqmawr lar nga lawr. Nar-aer hawq ni nymq mar jaq, gar mr-eu jeq maqaer, aqdui haq zaqler-eu jeq maqaer, nymq beu muiqdui maqaer, aqjeq khawf aer ma, aqyaer taqhuiq ler-eu jeq-awr mirnae khoer maqjanr ni, khoer hmq-anr bae aryamq yuf ir ngae teu-aq, Miqyaer-anr bae guiqlanq shar-eu laer aermawf-eu geuf nga lawr. Hawqdzaq dzaq jawr ngae yaq-anr khoer ngae teu-aq, Miqyaer-anr bae guiqlanq shar ma laer aer-eu aryamq pyeuf lof-aer dur nga. Nar teumirnae aqdui ngae jeq ngae Miqyaer-anr bae sharpov ler-eu khoer jav nga. Yawjeq maqjeq aqdui haq tiqjeqpaq-anr bae yaler shawq nar, muiqdui heu aer ma. Muiqdui heu aqlaf-anr bae maqmyanq ni maqjawr shar-eu laer jav nga. Maqngeur nar heugar jav mae laer maqsiq ni maqjawr shar-eu. Nawr aqgeu ngae maqkaq nawr muiqdui teu, nawr heugar jav mae, ngaq khof bae lafkhoer anr mae laer maqjav-euq maqngeur nar, maqjawr-eu maqngeur nar, khoerngae teu saf gar ir-a le laer pov mya ngeur mae-aq. แห่งความสำคัญ haeq gar jav sawq. Nar teumirnae dzanq-anr nae guiqlanq shar-eu laer ngae, heu hmq baftaq nae, heu hmq-anr noeqkeuv lar ngae, har noeqkeuv lar ngae, nawr khoer hmq yur-awr nae-euq Miqyaer-anr bae heukawv gharduq guiqlanq shar-eu laer ir-awr sher. Nar teumirnae haeq heu nga baoq aryamq ให้ความสำคัญ nga laer mawrlar-awq lawr. Aqdui haq nae ให้ความสำคัญ khoerdeuq dawqtawvluf khoertav ให้ความสำคัญ dzaeq-eu jeq-aq, nymq-mr ngar guiqlanq shardawq heu ma Miqyaer-or laer aermawf-eu aqbar pyeuf nga. Teumirnae yawcar daef-a lawr. Maqtaeq sanqbof deuvma 17 deuq 21 nar, naef khoerjeq-anr-aq dzardzaq sheuq-awr nae guiqlanq shar-eu maqngeur nar-aq, maqtae dov nya-a. มีความตั้งใจ laer mawrlar nga gar bae nae. Khoer yaerbof lafkhoer nar beu marbof coq-eu lawr ngeur mae-aq. Marbof coq lawr hawr laf maqnar naef-anr ler lawr hawr laf. Kawrkuir naef khoer nga marbof coq khawf ni naef yawjawf tiqjeq laer sawr taq nga lawr. Nar teumirnae heudeuq-aq hawqdzanq-anr nae guiqlanq shar maqnar maqghaqler-a. Maqtae dov nya laer dov naeq taq nga. Nar teumirnae nawr hawr nae ngar, heu hmq-a heukawv-aq, dzardzaq sheuq-awr nae guiqlanq yashar nga laer noeqlar ngeur nar, ur maqghae nya ngar garkawv kawv ardzaeq dzeur-euq mir-a, ngar รับไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ ngar khawf ni, zmq maqde aer lawr nar zmq hawqdzanq nae khawf guiqlanq shar-eu khawf ni jav ma. Or nyiq nan smq nan khoerkov nan ngaq nan ไม่ต้องขนาดนั้น nawr khawf ni yawqha mawrdo yawqha yasiq nya nga teu. Teumirnae kawr heu hmq-aq Miqyaer-or ngar shar ma laer aermawf meuq nga lawr. Yawjeq majeq ngaeq ngaeq tanqsar tanqsar, yawjeq majeq tsawrhaq yaq tiq ghaq paq tiqjeq sharlar ngeur nar, laer sar nae lawr lawr taef sar nae can nar nawr bif ma. Ngar maqbif ni. Ngar jeq gar laer nae ghoer sharcaw ni tiqpyawr nae laer can lawr. Tov ghae tsawrhaq yaq tov ghae Aqda Miqyaer-eu guiqlanq sar-awr shirbae guiqlanq sar ma laer tov nae can-awr yawqjeq yawqjan. Heu aqjeq arbar nga aernar yawjeq maqjeq ngar nawq-anr bae nae khoerjeq geuf-a laer sar nae-euq dawq taef ngaeq ghaq-awr maqdawq-aer tiqpyawr nae can-awr yawqjeq yawq khawf muiq tsaf ir-eu lof dur nga. Nar teumirnae ให้ความสำคัญ jir ni aqyaer huiq nga. Aqmyan maqkaq nawq-anr bae nae bifnaeq laf ler bifnaeq laf ler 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 laer saqsaq jawr nar, maqbif-ir maqghae nga khoer. Tsawrhaq nmr beu ให้เพราะว่ารำคาญ laer jav nga lawr. แต่ว่า เหมือนถ้ายกตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือ อีกคนหนึ่งอยู่ที่นี่ แล้วก็ระยะห่างไกลอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว tiqnan lafkhoer heugar sar nar kuirtof tiqtof ciqlaf gar Miqyaer bae dawqpae sarpae lar sarpae lar, tiqnan lafkhoer sarpae lar sarpae lar, nar yamlaw tsaqlar yamlaw tsaqlar yamlaw tsaqlar, nar Miqyaer-euq dawqpae lekeuv ngae tiqjawr, khoerngae nan aryamq tsaqlar nga laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. เหมือนระยะเวลาที่ต้องรอ เหมือนอาจจะเป็นก้าว เป็นกิโล เป็นหมื่นกิโล เป็นพันกิโล เป็นแสนกิโลที่เราต้องขอ เราต้องเดินต้องก้าวทุกๆวัน ต้องอธิษฐานทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอ laer tov-aer aerkhawf ni khawf ni ciqcaev nya nga lawr. เหมือนถึงเร็วใช่ไหม ก็ดีกว่าก้าวไปทีละวัน มันเหมือนวันเนี้ยก้าวไป 10 ก้าวไปอย่างเงี้ย มันก็ดูเหมือนแบบนั้น แต่ก็เราก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะเงี้ย แต่ว่าอย่างที่บอกไป มันอยู่ที่ให้ความสำคัญ โอ๊ย ต้องการจริงๆ ขอร้อง ขอร้อง อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นภาพเนี้ย ในหัวลองคิดดูนะ พระเจ้า หนูอยากได้แบบนี้ แล้วก็หันไป แล้วก็ไปเล่นอย่างนี้ ก็พระเจ้าก็รู้ว่าสักวันหนึ่งต้องมี ก็จะจัดเตรียมไว้ด้วยแหละ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามเรื่องเนี้ย พระเจ้าคะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ขอร้องนะ ขอร้อง อะไรอย่างเงี้ย ภาพเป็นประมาณนี้ ข้ออะไรแล้ว ขอร้องนะ ขอร้อง ภาพอะไรแล้ว ข้ออะไรแล้ว ข้อ 3 jaceuq keuv-ir jeq mae. Jaceuq keuv mae. Jaceuq deuvma 35 deuvyaq 13 lafkhoer aertaq-euq, aerkhawf aqyawfmaf nar ngae gawr ngae ngar guqdar pyaeryeur dm-awr, nuima nanqyuni taq-euq lafkhoer dzardzaq sheuq-eu ma. Khoernar, ngar guiqlanq shar-euq ngaq-euq nuima-anr ghof lar paq-aer shar-euq ma. อันนี้เป็นคำอธิษฐานของสัมพันธบี Heu heugar lafkhoer myaqmyaq nae nar, heu heudeuq khawfni-eu dzardzaq sheuq-eu lafkhoer-anr nga siq lawr. เข้าอธิษฐาน แล้วก็อธิษฐาน อธิษฐานจริงๆ จังๆ nuima nanqyuni anr-eu lafkhoer dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-euq ma laer aer-eu khoer lawr. Taeq laer, taeq lawr bawr lawr maqngeur lawr. Nuima nanqyuni มีใจถ่อม แล้วก็มีความอดกลั้นอดทนอย่างเงี้ยค่ะ ก็อธิษฐาน แล้วก็ไม่ใช่ว่ารีบๆ หรือว่าอะไรนะ วุ่นวายวุ่นวาย อธิษฐานแบบอันนั้นไม่ใช่นะคะ Nuima nanqyuni taq-awr nae yashar lar nga. Yashar ngae tiqjawr nuima paer paer sar, Miqyaer nar heujeq maqbif nar mir ngar nuima paer mya ngeur nar ghawrtawr sar teu nae Miqyaer bae nae aryamq yuf maqngeur. Aerkhawf ni dzardzaq sheuq lafkhoer yashar ngae tiqjawr, tiqpov nav nav dzardzaq sheuq ngae tiqjawr nae saqdaq khawfni gar haiq nyani mrlar mae lawr. Hawq dzaqdzaq ir-awq ler maeqlar maeq ler ir tiqcawq khoerngae nan aryamq lafkhoer dzardzaq sheuq nae guiqlanq shar ngae baqdaef jeqnae maqsiq-awr uqma khawfni-eu parmawr dzaeqlar gar baqdov-aq. Yawjeq majeq khoerngae nan aqdir ha tiqnan aryamq lafkhoer hawq maqdzaq ni-euq tiqbyan jawr nya gar nae khoerngae nan aqyawf byanr navluf maeqlar khawfni par ghae nya arlawr. Khoer-aq nae saqdaq khawf gar par mr laer par siq-ar siq tiqpov nav nav nyiq muir hawq maqdzaq nya jawr gar nae yawqha ghaq yuf ngae yuf khav nae tov lof-aer tov dov dzeur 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 nya gar nae guiqlanq shar shar tov dzeur nya gar nae khoerngae nan taqbaw-awr nae guiqlanq shar ngae tiqjawr khawfni-eu gar mrlar nya. Aerkhawf teumirnae aqdir ha lafkhoer nuima maqpaer ni maqtaeq ni nuima nanqyuni ghae-awr yashar nga. Yashar-eu khoer-aq aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur bae nae tsawrmyanr ghoe ghae yashar nga laer aer jeq pyeuf nga arlawr. Maqkuv deuvma 9 deuvyaq 29. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu maqngeur nar, heulof-aer yaer-eu nar, naef-anr maqtae dov nya. ก็ Yeqsur nae ngaeq-eu dawq nga lawr deuq. ก็คือมันเหมือนกับ Maqtaeq sanqbof hmr lof-aer durler nga lawr. ที่ Yeqsur aer-eu lof-aer dzardzaq sheuq-awr nae shar-eu maqngeur nar, heulof-aer ghae-aer naeq-aer Maqtaeq dov nya laer, yawjeq majeq คนละเหตุการณ์ nga. แต่ก็พระเยซูก็ ไม่ใช่ คนละ yawqghaq yawq nyiq ghaq nae bof nga. แต่ก็น่าจะเป็นเหตุการณ์เดียวกัน หรือว่าอาจจะมีเหตุการณ์อื่น หรือว่า yawqghaq yawq nae ngaeq-eu dawq khawf ni ngeur paq. Aer-awr ni Sanqpaq Yeqsur-euq dawq pyeuf nga laer mawrlar nga lawr. บางที dzardzaq shawr lawq shar-eu taq aqyaer yawhuiq nga de laer mawf-eu geuf nga lawr. อย่างข้อ 5 nar Irsaqyar sanqbof deuvma 58 deuvyaq 6-anr baenae par haw ngae, ngar tsergeuf-eu dzardzaq sheuq-eu heulof-aer ma. Yawdoer-euq arcav puirpyaeq naeq-awr, khavbaev yawkan yadzaeq-eu uqtaf, binyaef sufluf-eu tsawrhaq-anr bibuq ir-awr, nawr khavbaf khavbaev deuvkhaef jir-awq, nawq khavbaf khavbaev deuvkhaef jir-awq-eu. Aqsur gar ghofle mya, มันมีความสำคัญมาก. Nawr-aq aqgeujeq-aer nga heugar baenae yawdoer jeq-eu smrcav arcav puirpyaeq nyani, khavbaev yawkan khoer yurdzae nyani, binyaef suf-euq jeq-anr baenae tsawrhaq khoer binyaef suf taq-euq jeq-anr nae bibuq ir nyani, nawr haw dzardzaq shawr guiqlanq shar-eu baoq khoer arnavni huiq-eu nga laer lawr. Nar yawf-aer ngae, heugar baenae mawrnar beu, nga, iqjir ma, iqjir ma tae maqnar ngaeq ngae maqjav ni iqjir ma de kawv de. เพราะว่า laer haqnar pov tiqpov laer heumyav taer lar nar khawf ni arcuiv maqghov shawr lar laer tov lof pyeuflar nar teu ni iqjir ma. Yawf-aer ngae, dzardzaq shawr guiqlanq shar-eu heu nar, keuka oeq jeq tiqjeq nga lawr, ngaq jeq tiqjeq nar, Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu lawr. Heugar bae tiqkawv lof gui mq nga ma. Yeqsur, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq-aq, aqkaqzaq-anr arhu banae uvtaeq uvlanr taq-euq baoq hawr-eu yawzanr-euq ghaqler-eu mawqtawf dur mae. Yeqliqkor, Yeqhorsaqpar. Heu nar เหตุการณ์ที่ yaerbof lafkhoer baenae aertaq-euq jaceuq-eu teu baoq arnavni jav nga laer mawr nga. Yeqliqkor meuq-anr baenae aerkeuv nar ghaq ma de. Yeqliqkor meuq-anr bae, nawr haw Irsaqleqlav tsawrhaq khoer Yeqliqkor jawq jawq-aer dawqcar car car, Miqyaer-anr jaceuq-eu taef gar, irlanr irlanr-aer pav-aer mya, lanrkhaeq khoer gaqpaf-awr deuvghaq nya. Heu nar aqbar heumyav ni aermawr ma de. Lawr, Jaceuq sanqbof deuvma 22 deuvyaq 3 lafkhoer. Jaceuq deuvma 22 deuvyaq 3 lafkhoer aertaq-euq, aerkhawf nawr-aq yawshawr mae. Irsaqleqlav jaceuq-eu nuirmanq-anr uiler-eu nuirluf-eu mae. Heu nar-aq, urjeq aermawf-eu jeq pyeuf nga yawshawr-eu, Irsaqleqlav jaceuq-eu nuirmanq nuirluf-eu Miqyaer-anr พูดถึงความบริสุทธิ์ของพระเจ้า บริสุทธิ์ ก็เลยสมควรที่จะสรรเสริญพระเจ้า laer teulof aermawf-eu jeq pyeuf nga arlawr. ข้อ 2 Ghaqkhaer deuvma 16 deuvyaq 25, deuvyaq 25, 26. Saeqghanr caelar ngae, saeqghanr caelar ngae, Pawrluv hawr-eu Siqlav, Siqlav guiqlanq shar-awr, Miqyaer-anr carcar jaceuq luf-eu mae. Kuv-awr ur-eu deuq ghae yawmuiq paq-aer narhaq luf-eu mae. Jaqpyuq ni mirluf luf duidui lar-awr, kuv-eu dawqpae keuvni myaqlar-euq mae. Nyaelar-euq mae. Kuv-eu larghov dawqtawvluf panlar jir-awr, kuv-anr ur-eu tsawrhaq deuq-anr paftaq-eu smrcav galae jir-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf หลังจากที่ jan-eu tsawrhaq deuq-anr bae nyaef nyaef tae tae caw-awr nar, Yeqsur Kali-anr mawr nae aqyawf myavbaef baef-awr baef-aer nae myavnuiv bya-aer caw nar, Yeqsur Kali-anr hageuf mae-awr. Hageuf-eu nae ghawr nae nar aqyawf guiqlanq gar mr can nga lawr. Yeqsur garkawv maeqnaeq maeqnaeq-aer can-eu laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can nga. Nar yawqjir binyaef. Pirlirpiv mirkhanq bae nae binyaef-eu gar nga. Nar kur bae nae le-anr-eu guiqlanq dawqmaeq gar khoerjeq, heugar heu hmq bae maeq laer khawf ni laeqhmq taq ma nga khoerjeq วันศุกร์ ngae lawr. Khoerngae yamq-anr par tsaqler nga jeq, khoerngae yamq lafkhoer khoerjeq nga. Laqkhaer Pawrluv hawr nae aqjeq laer, Silas laer kur nga lawr, Silas laer kur nga lawr. Khoerngae yamq-anr bae nae aqjeq laer mawq-awr duv, aqbur khoerghaq bae nae taedov-awr nae nuikhanr maqshir-eu khoerdeuq nae aernaeq-awr nae heunyaef nyiq ghaq mrbeuq lar sar beuq lar nga, mr kawf kawf mr ghae lar nga laer khoerngae yamq nga. Khoerngae yamq-anr nae kur bae nyaef-anr nae, aqyawf kur bae naeq-anr khawf ni laqkhaq tiq caer aqyawf nya lawr. Khoerjeq heujeq nya laer maqngeur maqaer, aerkhawf ni-eu Miqyaer-eu gar mr-eu naeq-aer aqyawf nyaf nyiq ghaq dawq of dov paq-aer ghae-a binyaef-euq mirnae lawr. Marmar dir nae nar, aqyawf Miqyaer cawba nya gar, aqjeq janr mirnae heulof binyaef, aqjeq janr mirnae nganyaf nyiq-anr heulof bidiq nar-aer laer dawq of dov paq-aer ghae-a. Aqjeq mirnae nar smrcav khawf bi paftawf-awr nae kawq lafkhoer anr mirnae lawr. Nar aerkhawf ni-eu guiqlanq shar khoermir lafkhoer guiqlanq shar car-eu jaceuq ngae tiqjawr, mirluv luv lar laer myawq guq guq gaq gaq ghae lar nae, smrcav janr taq khoer khawf puir jir-awr nae, Miqyaer-euq baoq khoer mawrlar nga lawr. Car-eu jaceuq nae guiqlanq shar ngae tiqjawr, heulof mawrlar nga laer. Puirpyaeq-eu jeq zanya-eu laer aqbar khoerbar mawrlar-eu nga lawr. Nar, ngaq jeq tiqjeq jir maeq daef-a lawr, ngaq jeq tiqjeq saqdaq-anr ghaqler nya-eu keuka nar Miqyaer-anr jaceuq. Kof jeq tiqjeq-aq Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq dawq gar bae Erpersu sanqbof deuvma 6 deuv-aq 17 lafkhoer, micaer saef-eu lof-aer muiq-eu saflar-euq micaer, micaer saef-eu lof-aer jeq, micaer saf-eu lof-aer muiq-eu saflar-euq micaer saf-eu Miqyaer-euq dawq-anr saf-awq lawr. Miqyaer-euq dawq jav-awq nawq-euq mawq daefzir-anr bae nae. Nawq bae yaerbof heudeuq tiq nyiq smr heudeuq lafkhoer bae nae tiq lof heulof aertaq Miqyaer heulof aertaq heulof taef aermawf geuf maqngeur. Yawjeq majeq, nawr garkawv heukawv-anr bae nae, yawjeq majeq heukawv-anr bae nae laer nga aqgeu kawv laer maqpaq aer ma de, heukawv-anr bae nae aerkeuv nga tiqjawr, yaerbof heukawv-anr bae nae aqjeq laer aer lof-a ler heu laer lawr, heudeuq heughawr bae-anr bae heughawr deuq heulof taef aermawf maqngeur. Aerkhawf Miqyaer-euq dzerdzaq-anr nae aqjox haw gar aermawf-euq la laer aer-eu aqbar heubar-aer bi luf lar nga. Teumirnae nawq hawr nae ngar ghae Miqyaer-euq yaerdawq teu haeq teubi aer le, yaerbof dzaw le-eu teu aqcawq-anr bae nae maeq ir-eu lof taef maqngeur. Nawq-euq mawrdo-anr nawr saf nae can nyani gharduq haeq teu nga. Naef saqdaq-anr ghaqler-eu keuka tiq hmq pyeuf-eu teumirnae yaerbof jir jawrler-awq laer mawf ma lawr. Nyiq-awr nae smr tiqkawv lof ir-awq nga lawr. Smr nar aqcuiv taef ni nae, nyiq nar Heqbyaer deuvma 4 deuvyaq 12 lafkhoer aertaq-euq nar, Miqyaer-euq dawq-aq daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Dawq khoer-aq, nyir, miseq, miseq, nyiq seuq nyiq paw, nyiq paw bawr-eu micaer navmaqtser taf-awr, nuima hawr-eu saflar-anr khawf yoeqtsuif-awr hawr-eu purnuf-anr khawf cawvtsov dov-awr bifpav nya-eu mae. Bifpav nya-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuilov-anr khawf tserpav nya-eu mae. Smr Maqtaeq deuvma 4 deuvyaq 4 siq-anr nae tser yaerbof lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae laer aer boftaq taef nga lawr. เป็นคำที่เป็นใช้ในสมัยโบราณ มีดสองคม laer mawf gaq, มีดสองคม คือคมด้านนี้ด้วย คมด้านนี้ด้วย อย่างเงี้ย Miqyaer-euq dawq-aq yawtav mae laer, khoer navmaqtser tav mae. Micaer navmaqtser tav-awr, yawqjeq navluf khoertav maqtser tav-awr nae, cawpaef cawpaef dovle nya mae. Miqyaer-euq dawq-aq laer aergeuf ma-ar lawr. Miqyaer-euq dawq-aq yawawq laer ya aer ngae tiqjawr lawr, miseq micaer aqjeq-aer jeq anr-eu maqsiq nga-ar lawr. Khoerngae baoq dawq nar lawr, yawngae ngar laer ya aer nar khawf ni-eu yawtav dawrcoe ghae-eu yawqjeq nav-eu ghaqler nya-eu, dawqtsaev nya-eu, dawqtsaev dovle nya-eu, dovghaq nya-eu. จริงๆ khoerngae deuq taef maqyawf nymr-awq ya zmq mae. Micaer miseq nyiq paw tav-eu laer tov ya zmq nga lawr. แต่ว่ามัน เดี๋ยวนี้มันจะเห็นแค่อะไรนะ ดาบที่เป็น ดังเดียว ไม่ใช่ คม ที่เราเห็นคือด้ามเดียว แต่ว่าตอนนี้น่า คนที่สู้รบก็คงไม่ใช้มีดแล้วอะนะ ก็สู้รบก็อาจจะใช้มีดสองคมเหมือนแบบดาบยุทธภพของพระเอกอะไรเงี้ย ก็ได้เห็น ก็คือดูหนังเยอะเกินไปนะคะ ตอนนี้ไม่ใช่อะไร ต่อไปอย่างที่เจ็ดนะ yawshawr saflar-euq baoq นี่ก็น่าจะเป็น นี่ก็เป็นเครือข่ายอีกอย่างหนึ่ง Aqhaer daefma tiq daef ya yaeq. Aerkhawf nawmaf, aerkhawf yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav yawkhav le ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoerngae, Yeqlursaqlaeq meuq-awr nae Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq hawr-eu mqdzer mirdzanr keuvni nawmaf ngaq-euq garkawv sarkir kaq tsawrhaq pyeuflar taef-a. Yawqha-anr ngae yawshawr saflar baoq teu, nawr hawr nae ngar yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawrle ngae, yawshawr saflar hageuf ngae, yawshawr saflar-anr bae ghoe ngae, nae nawr yawshawr saflar aqduimaf naeq-aer jawrluf mae. Aerkhawf aqyawf-anr maqghoe nar haeq laer bijawr taq taef dur-a teu. ก็อยู่ไปสิครับ ก็อยู่ไป อยู่ใครอยู่มันสิ laer lof-aer taq gaq dur-a. Aer-awq เมื่อไหร่ก็ตาม ช่วยด้วย แน่นอน พระองค์จะเริ่มเข้ามาแล้วก็ช่วยทันที เมื่อไหร่ก็ตาม Yeqsur Kali-anr, yawshawr saflar-anr bae ghoe ngae, yawshawr saflar-anr bae hageuf ngae, aqyawf aqduimaf khoertav jeq nga baoq za taef-a. Yawshawr saflar aqdui khoertav zafkale le ngae, aqdui baoq za taef-a laer mawf-eu nga lawr. Nar ghaqkhaer sanqbof deuvma 14:38 lafkhoer nar, Miqyaer Naqzaqlaer puqzaq Yeqsur-anr yawshawr saflar hawr-eu baoq aqjox-aer shaevdav naeq-eu garkawv khawf, nawmaf siqnya-anr mae. Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae aqyawf doe doe-aer caw ngae, yawmuiq jeq mrnaeq-awr naeq nae khaeqnaeq khaqnaeq gar daqluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr bi taqler-eu mae. Aernar haw de, haeqgar bae Yeqsur Kali aqyawf 33 khof aerghaq dzaeqni jawr nga lawr. Aernae 30 khof lafkhoer keuvni beu aqyawf khawf ya dzaw ya sawr maeq lawr lawr. Aerkhawf 3 khof taf arcuiv byanni teu ngae lafkhoer baenae Yeqsur Kali aqyawf gar mr-a. Gar mr-euq teu aqjeq laer mawf-eu geuf nga laer aer ngeur nar, aqyawf taef-aer jawr nae mr maqngeur-a. Aqda Miqyaer naeq-aer aqyawf cawqcawq yawshawr saflar nae cawba-euq gar hawr nae aqyawf-euq mawrdo jir ni gar mr-a. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur taef pyaeq ka lef-aer nae Miqyaer mar-aer Sanqpaq Yeqsur taef bimr ngaq maqngeur de. Aqmyanluf Miqyaer aqyawf nae, Aqda Miqyaer aqyawf nae jawr, yawshawr saflar aqyawf nae jawr nae sheuqghae nga. Nar yaerbof heudeuq lafkhoer-awq byacaev mawrlar nga. Yawshawr saflar sheuqghae-euq lof-aer aqyawf yawqjeq navluf khaeqnaeq khavnaeq laf-euq gar nae daqluf-eu dawqtawvluf-anr baenae mrnya, cawba naeq nya, sheuqghae naeq nya, lavsav taq naeq nya, bidaef lar nya. Haeq teu-aq aqyawf nae yawshawr saflar jawr-eu mae laer aermawf-a bar nga. Teumirnae aqjeq nga, nawr hawr nae ngar jir-eu Yeqsur Kali-anr hageuf ngae nan, yawshawr saflar aqdui khoertav zafkale ngae nan aqdui jir baoq za taef-a laer mawf-eu nga lawr. Nymr nar, keuka yaef jeq tiqjeq-aq sarkir kamq jeq. Geujeq ghae-a. Sarkir kamq-eu, peumaeq deuvma 12 deuvyaq 11 lafkhoer aertaq-euq nar, yawrzaq-euq siq hawr-eu sarkir kamq-eu dawq baqdanae aqyuif aqnyir deuq byavyanq khoermawr ghaqler-euq mae. Aqyawfmaf khoer-eu gharduq shirkhawf shirpeuq-euq mae. Heqbyaer deuvma 10 deuvyaq 36 lafkhoer, nawmaf Miqyaer-euq nuikhanr mrbyan-awr, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq jeq-anr yanya ni nawmaf or-eu nuima ya anr-eu mae. Heugar sarkir kamq laer tafler nar khawfni-eu, aqjeq aer nga nar, aqdirha sarkir kamq ngae, baeyeuf heumawr ghaqler mae, naef saqdaq heumawr ghaqler mae laer aer-eu jeq pyeuf nga lawr. Aqdirha Miqyaer nae bifnaeq laf-euq hawr nae Miqyaer nae cawba naeqlaf-euq khoer, aqdirha taef haer taq maqngeur. Aqdirha aerdov-awr aerdov ngae tiqjawr aqcawq gharduq khawf guiqlanq pyeuf-awr, yawqha gharduq khawf pyeuf-eu lafkhoer, khoernav maqtser naef-eu saqdaq-anr baenae ghaqler-awr nae ghaqler dzanr ma laer aerdov-eu jeq khawf pyeuf nga arlawq. Nar teumirnae sarkir kamq deuq-aq, Miqyaer nae aqdirha-anr janrnaeq laf-eu deuq kamq laer ghaq bif mawf mir-a arlawq. Aqjeq janr mirnae aernar, sarkir maqkamq ni yawqha taef, ngar, aqjeq nga, ngar heulof-aer baeqler ma, Yeqsur Kali ngaq-anr cawba naeqlaf mae, ngar tiqghaq maqaer naeq khawf jeq maqngeur, teulof maqngeur arlawq. Aryamq tsaqlar ngae maqngeur nar khawfni Yeqsur Kali nae aqdirha nae cawba naeqlaf-eu aqgeujeq jav la laer nar, guiqlanq shar ngae maqaer, yawqghaq yawqnavluf-anr bisiq-eu khoer, aqcawq-anr khawfni-eu, guiqlanq pyeufnya ni, ghaq bifnaeq nya ni, arlawq gharduq, aqyawf ha khawfni-eu, aqdir ha ghaqler lof-aer aqyawfmaf khawfni ghaqler nya-eu gharduq khawfni-eu jeq khawf pyeuf nga arlawq. Sarkir kamq heu nar aqyaer yawr huiq nga arlawq. Sarkir kamq baqdanae naef saqdaq-anr ghaqler nya nga arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. ถูกต้องนะคะ Yaerdawq khawf nymr zaq nar, sergawr ngaq ha jir aerkeuv ma arlawq nar, เจ้าหน้าที่ deuq jir ni sarkir kamq-eu jir aryamq tiqpar dawq anr-euq mya laer lawr nar teumirnae, awqshoe aer-eu lof-aer, ที่จริง sarkir kamq teu nar, คือ yawmuiq jeq ya nga teumirnae zaqdeuq khawf bi kamq jawr, yaerbof jeq khawf bi kamq jawr luf ma. Aerlar mya yawqha tiqjeq jir kamq par jav mya li laer khawf aerlar mya nar, ngaq ha jir-eu lawr yawqjawr nar laer nar ngaq ha jir tov noeq lar khawfni baw mya. Aerkhawfni yawmuiq tiqjeq pyeuf-eu mae laer mawf geuf le arlawr. Maqaer-aq taqghae aer-awq arlawr, sarkir kamq jeq. Aer ngae tiqjawr nawr hawr nae ngar lafkhoer jav-eu jeq aerdov lef luf dur nga lawr. Tsawrhaq Miqyaer bae aernaeq taq-aer siq. Nawr hawr nae ngar nuima nafsuir ni javluf-eu teu tiqghaq paq nae ya jadov ghae-eu ngeur nar jeq pyeuf-a. Nuima sarlar-euq nawr teugar sharnoeq khawf, heu nar nuima sar taef maqngeur nga, sarkir kamq gar keuv nar aer ma. Keuka kama tiq mq pyeuf nga de-awr nae saqdaq-anr bae ghaqler nya-eu de-awr. Teumirnae gardeuv tser nar saflar paw, saqdaq-anr bae deuv ghaq nya-eu aryaq heudeuq nga arlawr. Aqnar pov tiqpov parya lar-eu ngeur nar, haqnar jawr nmr maqpar ngeur nga. Jawqdeuq 11 lafkhoer bae nae nga de arlawr, jawqdeuq 11 nar, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq teumirnae-euq hawlar ma. Haqnar pov yawjeq nar, yawqmir yawf taf-aer nar jawrjaeq nga. Aerkhawf ni, hawr ngae ngar tiq ghaq taef jawrlaw nmr-aq, hawr ngae keuv-aq maqjir ler-a siq. Kawv yuf bae luirluir, kawv luirluir-eu nawr. Ok, mar guiqlanq huiqma de arlawr. Nar, gar aer-eu lof-aer, hawnar jawr mae nar tsawrceuq deuq oe-awr nar bala ir tiqsiq nar nar aqda yawbui laer jav mae arlawr. Nawr tiq ghaq gharduq maqngeur khawf ni, nawq-eu gharduq Miqyaer-euq yaerdawq, Miqyaer-euq dawq, micaer lof-aer safle-eu heugar baenae, aqkaq dawq nae taer ngaeq ma de arlawr. Aqjeq tsawrjeuq maeqlar-awq ngir aqkaq dawq nae paenaeq mae teumirnae maqguv-awq-a. Ok, jir myav mar-iq. Ngar guiqlanq shar mae, guiqlanq shar nae arsaq saq-aer ma ma arlawr. Ok, guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq huiqma de nawr-aq, nawr yawmuiq-eu Miqyaer pyeuf mae Miqyaer-or. Ngaqha nawq-eu lafkhoer taef-aer yawqjeq nav-eu ghaqler nya-eu ma. Nawr taef-aer ngaqha-anr baenae bi ghaqler nya-eu, nawr taef-aer ngaqha kakhof-eu jeq zanya ni cawba naeqlaf nya-eu pyeuf mae. Miqyaer hae ngaqha laqkhaq caer mya nymrcif saflar paw gui deuv deuv-eu heu, ngaqha maqmawr lar jeq-anr bae dovluf ma. Teumirnae Miqyaer ngaqha ghawqmya pov myav mawrlar jeq-anr bae aqyaer taqhuiq mya. Ngaqha-euq, ngaqha-anr cawba naeqlaf-awq Miqyaer. Ngaqha maqmawr lar jeq-anr khawf ni aqyaer yataq huiq-awr nae, maqmawr lar jeq-anr bae deuv ghaq nya-eu jeq-aq, Miqyaer ngaqha nawr taef-aer jawr mae laer ngaqha-anr ghawr bisiq nya siq. Aqmir maqkaq ngaqha nawq-anr bae lafjeuq shar-awr nae, meuqshawr shawr saflar nawq nae cawba-eu gar aqmyanluf hageuf-awr, nawr sheuqghae lof-aer ngaqha janrnya mrnya daefnya jawrnya ngaeqnya tmrnya jaqnya dawrnya ni cawba naeq-awq. Miqyaer ngaqha haeq gar yajawrluf-eu ngamaf smr ghaq maqaer, kanqpawf jawr nae hawluf aqyuif aqnyir aqgeu ghaq maqkaq, tiqjeqpaq-eu lafkhoer-anr baenae guirdeuv deuv ngae tiqjawr Miqyaer-awr haeq ngaqha nymrcif heumya aerlaf-eu keuka heumya jeq yur-awr, ngaqha guirdeuv deuv nyani cawba naeq-awq. Hawr nae nawr ngaqha paw pyawq naeqlaf-awq. Ngaqha heudeuq javluf ngae tiqjawr dawqtawvluf-anr ghaqler nya ma. Nymrcif tiqghaq nav jawrshar maqdov lof jawr nar Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae nymrcif ngaqha yajawr shawr lof-aer dawqtawvluf taqler lor. Shalom. Yawqghaq nav khoertav nuisar of jeq zalur. Hawr nae yufkhav ngae-awq ni nawr nae oe-eu pawmae jeq zani khawf nawr dawq ngaeq ghae naeqlaf siq lawr. Dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr ghoer-eu guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aernaeq lawr-anr bae guiqlanq huiqma de. Aerlawr tawq dawqcar jir gaka shawq nga, ngar dawqcar tiq-aer pov-a siq. Ok, maqngeur nar-awq ni tsawrceuq haw taef-a ma-awr. Tiqjeq byaer saq hmq jir ngaeq anr la. Aerkhawf ni tsawrceuq hmq baenae jir anr mirnae heulof bi haw ma lawr. Arlawr byaer saq hmq nar dzeurlaf jawr baenae jir ma de. Ok, yawqnan lawr-anr bae Miqyaer bosav luf-eu de. Arlawr uqcif yawmuiq Miqyaer bosav. Dawqcawq puq ma aqyuif nyir deuq-or, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Parya dzoerlar-euq baqda mirnae, heupov khawf nya ABS 36 deuq gharduq bisiq bigaq lar ma. ABS 36 2026 khof ardanq bae-eu pov, วันที่ 26, 27, 28, ngaq siq bala-anr tsaq nga aqyuif nyir deuq-or. Arlawr 26, 27, 28, ngaq siq bala-anr tsaq nga. Teumirnae yawqghaq navluf dzoer ma laer kurcawq ma. Heupov tsafgaq dzawrgaq lar-euq nar heu taef-aer maqngeur ni. Arlawr aqduimaf ya oe-eu aryamq, yawqghaq navluf naqliq 10 laf-eu maeqhu oekeuv naeqlaf laer kurcawq ma. Arlawr aqjeq mirnae aernar, aqduimaf sanqbof par duq zeur-eu jav, ลงทะเบียน jav, yawshuif-eu deuq khawf tsawrmyanr dawv-awr jav nga lawr. Nar ABS 3 nar aqkaq sanqbof dzaw danqbae-awr ABS 6 nar saqlaq lor naeq-aer dzaw danqbae mae arlawq. Teumirnae heupov bisiq bi gaq lar-euq nar, yawqghaq navluf-anr tser laf-eu maeqhu oekeuv-awq laer heu kurcawq lar-eu jeq pyeuf ma de. Miqyaer Ngaq daefzir mirtsaq saqdaq pyeuf ma. Aqgar jawr aqjeq mr-eu khawfni, saqcan taf-eu saqdaq ngar pyeuf-ir ma. Aqcawq-anr guiqlanq pyeufni ngar yawdaef daef ma. Ngaq daefzir mirtsaq yawshaef pyeuf ma. Aqjeq dzaq-awr aqjeq dawr-eu khawfni, yawshaef bya-eu siqkhmq ngar pyeuf-awr nae, aqcawq hawgeuf dzawgeuf ni ngar guiqlanq pyeuf ma. Ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq ma. Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer dovlar ni ngar yawdaef daef ma. Ngaq-euq daefzir aqcawq-anr guiqlanq pyeuf ma. Khardaef-eu khoerkeuvni, aqcawq hawgeuf ni ngar guiqlanq pyeuf ma. Nawq daefzir mirtsaq saqdaq pyeuf mae. Aqgar jawr aqjeq mr-eu khawfni, saqcan taf-eu saqdaq nawr pyeuf-ir yawq. Aqcawq-anr guiqlanq pyeufni nawr yawdaef daef yawq. Nawq daefzir mirtsaq yawshaef pyeuf mae. Aqjeq dzaq-awr aqjeq dawr-eu khawfni, yawshaef bya-eu siqkhmq nawr pyeuf-awr nae, aqcawq hawgeuf dzawgeuf ni nawr guiqlanq pyeuf yawq. Nawq-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq yawq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni nawr yawdaef daef yawq. Nawq-euq daefzir aqcawq-anr guiqlanq pyeuf yawq. Khardaef-eu khoerkeuvni, aqcawq hawgeuf ni nawr guiqlanq pyeuf yawq. Aqdui daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni yawdaef daef ma. Aqdui daefzir aqcawq-anr guiqlanq pyeuf ma. Khardaef-eu khoerkeuvni, aqcawq hawgeuf ni guiqlanq pyeuf ma. Aqdui daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni yawdaef daef ma. Aqdui daefzir aqcawq-anr guiqlanq pyeuf ma. Khardaef-eu khoerkeuvni, aqcawq hawgeuf ni guiqlanq pyeuf ma.